Red Coffee kan la ang. Lam ve ṭheo lai nan run in nuam Semong rual he tlawngling tonnak Nehhnu phirh ṭhan um hram ko seh Kan tung chung mang tling hram seh. Kan semnak kan ram dawhte ah kan chunmang aa thleng te tikah Miriam tein kan leng ti lai kan semnak ram nuam te ah. Lungkhat thinkhat tin aa khat in nang e kei e in tai lo in kan do ralhrang teinak caah a lamkip in ṭan chuah usih. Kan Kan ram dawhte ah kan chunmang aa tling te tikah diriam tein kan leng ti lai. Kan semnak ram nuam te ah. Cungcing nu aw kan bawm hram ko, kan khua kan ram humhimnak ca chanchuah ding in kan cawlcanghnak kan theihpi law teinak kan pe. Kan semnak kan ram dawhte ah kan chunmang aa tling te tikah diriam tein kan leng te lai kan semnak ram nuam te ah. Diriam tein kan leng ti lai kan semnak ram nuam te ah. Hello, nan dam cio hna maw? Rungtlang au thawng in October thla ni 31 zan zongah hi bantuk in i hmuhtonnak caan hmannak caan ṭha kan vun hmuh ṭhan caah kan biakmi kan Pathian a min hmasa bik kan thangṭhat. Eka hin tuzan hi Dr. Sangzel Hrangzel he biaruahnak kan ngai lai. Bia tampi kan ruah lai. Amah sin deuh caan tampi amah bia chimmi tampi kan ngai hna le cu rualrual in cun Rungtlang Au Thawng nih tukum chungah a donghnak bik kan ti lai ma fundraising caah ticket zuarnak te zong kan vun tuah pah te lai. Cun a karlak ah Yang Yang zong nih a herh a herh ning in hla zong a vun kan sak piak lai. Bia zong a vun ruah pah chih lai. Yang zong caan saupi kan i hmuh lo hnu ah kan vun i tong ṭhan i Rungtlang Au Thawng in lunglawm te kan in don kan i lawm tuk. Tuzaan zong na vun kan ṭhutpi ca timi te kha vun chim chih ka duh fawn. Cun atu ah Dr. Hrang Zel hi nan theih ko. Rungtlang au thawng in a rak kan ṭhutpi lengmang mi si. Tu hi voi li nga voi ruknak ma cang aw ka vun cing cia ti lo i man lo bu te hin vai ah kan sawm paoh ahcun ya ka ṭhut lo cu tiah caan manh lo bu tein a caan aa tet bu tein rak kan tanh lengmang mi kan Chin miphun a kan dawtu kan Hakha a daw vemi a si timi kha vun chim ta dawh ka vun duh. Tu zan zong siazel zong kha na vun kan ṭhutpi mi kha kan i lawm tuk hringhran. Kannih ca cu sunglawi tuk. Na bia chimmi ngaih fatin te kei cu cauk pahnih pathum rel lengmang kaa ruat i cu belte cu ka cinkennak thlua ṭha lo si. Na chimmi pawl ngaih ahhin i chingchiah cun cauk tampi rel tluk khi si. Caah cun tuzan zong Dr. Zel bia chimmi zong tampi kan ngai lai. Cun ka hin lai le sia te vun tuah ulaw lai le sia te kha tampi vun tuah kho vun zuam hna seh. Kan Pu Kip zong siah Pu Siang zong an e kan president zong vun kan ṭhutpi. Pu Siang ṭhut paoh cun khuaisian duhmi paoh hal khawh si. Leh awk tlakmi a rak luh paoh cun Pu Siang kha karlak ah khuaisian online a lutmi te zong kha lehnak te zong kan nei lai. Pu Siang nih a leh ngam lomi a um i leh awk ṭhami a um ko a si ahcun keimah silole Pu Kip zong nih kan vun leh ko lai, silole Iang Iang zong nih khan vei ah ban hrawt in a vun leh te ko lai herhmi paoh kha timi te kha tuzan selaw cun Rungtlang kan dirhmun nan theih dih. Rungtlang cu Rungtlang au thawng cu media kan si lo, media outlet kan si lo i a fawi nain cun star peknak te hna cu kan tuah ve. Asinain a tlangpi in viewer sinin khan zeihmanh view tampi kan hmuh ruang khan income zong tampi kan ngah hlei lo. Kan fundraise kan tuahnak kan page le kan talk nihin zeihmanh fundraise a tuah lo sihmanhsehlaw Hakha CDF kan fanau le CDF Hakha kan fanau le an um rih caah kan bawmhnak hna le an kong he theihter venak le kan mipi sinah thawng i thanhnak bantuk ah si ve ko seh tiin kan vun dohthlennak thawk kan vun thawkmi nini tiang kalpimi kha si. CDF Hakha cu Hakha khua khuasami dihlak le mi e peng le cun Zokhua peng vialte fonh in a dirhmi CDF Hakha Council te Hakha CDF Hakha Council cu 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 a support mi Rungtlang kan si timi te kha biahram domh bantuk khan vun chim ka duh i North America ti kan vun ṭialnak a ruang cu Canada le US kha North America chung khuasami kan si caah Canada le US kha NA kan ti. CDF Hakha Sport Team of North America kan ti. US le USA le Canada kan si timi te zong kha donnak bantuk le biathawknak bantuk in vun chim ta dawh an duh. Tuzan hi tampi kan i ruah lai ka hen question hmanh khi hal hau loin Dr. Zel nih tampi timhtuahmi a kan ngeihpiak cia. Khrihfa dirhmun hi zei bantuk dah kan si ti bantuk tete, Second World War lio i thil cangmi kong tete kong ah siseh ti bantuk tete kan dirhmun pawl tete le an dirhmun pawl tete le atu lio i link awk ṭhami kan dirhmun hi zeidah a si ti bantuk tete zong kha a vun kan chimh ruah lai. Cucaah cun ka hin a dangdang ah vun kal hlan ah vai ah Dr. Zel sinah ka vun kal colh ko lai. Mah cuticun dal khat dal hnih dal thum herh sile dal nga dal ruk tiang zong kan vun kal te ko lai. Dr. Zel kha nangmah sinah tuzan i na rak i kenmi kan mipi caah tulio dothlennak lio boruak he zong aa pehtlai kho men cun a cang ciami chungin nihin ni kan dirhmun zawn ah zeidah ti bantuk te nangmah nih na rak kenmi na siaherhnak dal khatnak kan ti le cuti dal khatnak dal khat dal hnih in au ko salam cuti cu dal khatnak kha nang nih vun kan ruah dingin Dr. Dr. Zel sinah caan ka vun pek. Tu bantukin caan ṭha na kan pek ṭhan caah ka lawm. Hi ka ne te zeipi pa cu kan chim khawhmi um lo natein mi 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 sa hngalh in caan tete na kan pek tawn i kan hnulei kha te mithi ṭhutpinak caan ah khan Henry nih na kan ṭhutpi kho khama ti ma ka kha zim lo ti Turkey ko um lio si ve ti hotel wifi in luh a khan cun a ṭha tawn lo i mu mah ca khan ka rak lak ka rak ra kho lo e tu nihin cu kha rak kan ṭhutpi ṭhan rih ko law te khan ti tikah khan Topic a ka pekmi kha Laimi le literature na chim lai ti si. Tutan hi cu vei kha ralkap kong le dang pawl kha chim rih seh. Zum Laimi literature kong na chim lai ti ka vun ruah khan a title kha ka vun uar ngai e ruat sat sai lon khan okay ka vun ti. Nizan ti ni khan chim ding cu ka vun i tim i Lai Lai ca zeidah ka rel bel mi um ti kha ka vun ruat i ka bia zong pakhat man ka rel bel mi um lo. Literature zo zei cu rel bel mi kham hlah ko. Mah ti khan ah zeitin dah si hnga ka ti ma khan ah Henry Laimi le literature cu vai chim cu ka duh pa ko na ten Lai lei kong pakhat hmanh ka thei lo e. Vai adang na rak thiah chung rih ko hna tutan cu vai kha ti a hnu ah kaa zuam ṭhan te lai. Vai literature kong cu chim cu ka zuam pah ko na ten Laimi timi ah khan Lai literature kong pakhat hmanh ka thei ṭung lo ti khan ka ti. A ti se cun nangmah na duhmi kha rak i thim te ko ti. Vai thum kom Pathian kong zong ta na kan chim ko lai ti te hna tiang kha kan vun phan a zeidah kan i ruah hnga tiah ti ka ruat tikah khan vai kha literature tiah kan ti tikah hin vai ti definition kan ti lai cu zei khi dah sape tiah kan tuah te timi ah khan a bitnak an cun ka imagination ka ruahnak in ka thinlung mitthlam cung an catial te khan a ti e vai kan pu Stephen nih kio dictionary nih khan cun thinlung mitthlam catial te khan ti a bitnak bekin vai sape timi kha caholh ti khan lai holh cun a kan leh piak i phun thum lawng kha rak chiah eh vai ka fiction fiction biazai fiction ti ma cu len hloi ti ma si hnga ka lai holh khan ka fiction biazai le drama mah pathum lawng kha vai ka ti caholh tiah sape timi cun rak chiahmi si a bitnak bik tein tuahmi si an an tuahmi si atu lio i introduction to literature ti hna bantuk ca an tial tikah a fawinak in le a bitnak bik in caholh tiah timi cu mah phun thum ah khan mah canra kan ti lai maw sape phun phun ah khan an chiahmi kha si kha mah pathum lawng kha sape si tiah kan ti kha kan cun adang pawl Bible ca hei te veka tuanbia hei te chan chanbia kan ti lai history hei te atu science vai te teipan ping ya an hmuhmi vialte hna pawl kha literature kan chiah awk tha ti lo. Asinain literature te timi cu tu chan ah ve an hman tikah ve a bitnak bikin siloin amah te nih ve ke pungsan a ngei i amah te nih convention tial ning dan a ngeimi ca paohpaoh kha literature te te si. Literature te kan timi cu caholh te kan timi cu Latin holh in rak rami si i amah hramthawk te khan cun tialmi paohpaoh chimmi siloin ṭialmi ca paohpaoh leiba cazin tiang kha hlan lio ahcun literature ti ti cu rak si. Kha ti si cun leiba cazin cu kan zoh tikah te amah le convention ṭial ning dan te kha um ve kan ti lai cu. Asina te te mati a kauhnak deuh in khan literature ti timi cu hei kau ko sula tu zan ahcun caholh ti timi cu ti cun hei lau sula kauhnak in amah le phungphai te ngeimi ti tinak ah khan i cucu ti literature timi a kauhnak in kan zoh tikah E tuzan ah chim ka vun duhmi cu Christian literature classic tiah timi cauk pakhat bei dutia ka ba sit lio ah vai nih radio in ka vai ralkap pawl thazaang peknak da lem zong khi si lem lo kha cutluk i ral i tuk lio kha ralram i the bomb i an khuan thlak len lio ko lio caan ah khan ve ka British cozah nih catial thiammi C.S. Lewis kha Khrihfa zumhnak kong hi vai in radio in chim ding ah khan an rak fial. Cu radio in a chimmi cu dutia ka ba sit lio ah tu vai kha 41, 42, 43, 1941, 42, 43 kum thongkhat le zakua le 40 kum khat 40 kum hi 40 kum thum ah khan radio in Khrihfa biaknak kong amuru kha rak chimmi kha maka ka cauk in an chuah cu amirang ca ma kong cu tuzan hi chim ka vun duhmi si ca kan ti si cun atu Laimi kan ton lio cu mi Kawlram ah kan ton lio cu mi ral kan i tuk lio si kan khua kan ram ka ve ka bom a kan thlak e a herh lo ah ngakchia civilian zong kan thih len lio caan a si i hi bantuk lio caan ah hin Khrihfa kan zumh ning le ma cun ve hlan lio ah dutia ka bas lio ah khan tuk lio caan ah khan ralkap pawl hna nih an rak ngeihmi ma cun mipi hna nih an rak ngeihmi kha ruah lo taktak in Khrihfa biaknak maru timi hi zeidah si te timi kha rak chuahmi cauk te si ca hin hi mere Christianity te timi kong hi tlawmpal tein vun ceih ka duhmi si tu zan ah. Hi mere Christianity tiah kan timi hi kha Lai ca kha sape kong cu kan ceih lai ca khan cauk a relmi hna nih khan cun Lai holh tein rel awk um. Maka kha veka Reverend Hrang Cung Hnin nih veka mere Christianity te timi cu Khrihfa bak te sinak tiah Lai holh in leh i nikum a si ma kum hmasa ma si maw khan a rak chuah cangmi kha a si. Keimah nih cun a leh ning le ve a cauk cu ka hmu bal lo, a ṭha ko lai tiah ka ruah. Khrihfa bak te sinak te mere Christianity cu ti a leh tik C.S. Lewis nih hi Khrihfa bak te si mere Christianity tiah timi cauk a khawng sin a rak pek tikah hin kum zabu 17 lio kum zabu 17 lio i Pastor Richard Baxter tiah timi vei ca rak ṭialmi mere Christ, mere scripture Christian ti si Bible zum mi Bible zum mi Khrihfa biaknak maru tiah kan ti lai i ka zon mere tiah timi he vei ke a taktak sinak essential ti si lo le basic tiah tinak kha si hnga i atu mere Christianity tiah timi cu keimah nih Lai holh in hei let ning law Reverend Hrang Cun Ling Lin nih a lehnak kha a palh tiah ka tinak si lo nih kha Khrihfa bak te sinak te khan a kan leh piak rua ka ti ka palh lo si cun hihi ca kha cu keimah nih hei let ning law Khrihfa biaknak maru tiah ka leh hnga. E amah kha vei ti C.S. Lewis nih aa timhnak zong ah khan vei forward a tialnak zong ah khan atu i Khrihfa bak te sinak te ti khan cun mi pakhat khat kha Khrihfa va si ding ah va sawm mi khi a lo ngai. Asinain amah nih a chimnak ah khan hi cauk ka ṭialnak ah hin mi pakhat khat Khrihfa si bal lomi kha Khrihfa si dingah kan sawmnak hna a si lo e. Denomination aa dangmi pawl hna kha vei kha atu ah Laimi ka tu kan buainak pe ka cun nizan nai kan buainak kha kan Baptist le UPC Oneness le Trinity hei te hrawng kan buainak kha si ko. Kha bantuk denomination aa dangmi pahnih kha pakhat ah i funtom dak hnga ding ca zongah kaa timhmi si lo. Khrihfa si bal lomi hna zong kha Khrihfa si dingah kan sawmnak hna le a si lo. Atu i hi mere Christianity timi cauk chung i ka rak chiahmi cu Khrihfa as a veka simple basic Christian belief tiah timi kha te te Khrihfa biaknak maru tiah ka hei te ko si maka kha chim dingah ka ti me te khan a rak ti e. Ima cha cun mere Christianity tiah kan timi cu Khrihfa biaknak maru ti khan te tiah ka hei leh hnga. E hi mere Christianity tiah timi a ṭialnak a sullam cu kan chimh cang hna bantukin amah he lay theologian si ka professional theologian si lo, lay theologian si nan theih ko lai. C.S. Lewis tiah timi cu beka mere Christianity tiah timi a cauk kan rel hlan ah khan vei tampi le cun ngakchia sia upa sia a bioscope in a ca ṭialmi le a ca ṭialmi kha muicawl in kan rak zoh bal lai. Narnia tiah timi khan nan theih ko lai, The Chronicles of Narnia e ma e muicawl kha mah a ṭialtu pa kha si. Amah he hramthawk te ahcun Pathian rak zummi a si lo. Ma cun dutiya ka pathama ka ba sit lio ah hin vei ralkap lechong ralkap a rak si. E mah ralkap a sinak experience seh ma cun vei ka te Khrihfa na zum lo tu in Pathian atheist in Pathian zumtu aa telnak experience in siseh ma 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 ka zon na kha hmang in vei ka dutiya ka ba sit lio Khrihfa de biaknak maru tiah timi te cu radio in a rak chimmi kong kha mah kong kha tuzan ah chim ka vun duhmi si. Hika zawn hin bia chimmi ah ka lung a ka tong ngaimi cu ralkap rak si balmi si ko na tein atu ah hin keimah cu vai ti front line ral do lio cuahmah mi caah hin ka vai kha advice zeitindah nan tuah awk si, khatin tuah awk si ma cun a hnulei ah ka um i raltuknak ah vei thazaang forhfial te hna zong kha ka chim ngammi a si lo te khan a ti. Zeicah ti si cun a hnulei i um i a hmailei i sitan kalmi pawl kha thazaang va pek hoi hrawng hrawng kha cu a fawi cu fawi ngai ko na tein kha kha vei nih zapi zaran nih ve te ke ke amah bantuk simi siseh cun keimah ka dirhmun zong siseh vei ka advice va tuah le forhfialnak kha chim ding kha kaa tim lo ee ti khan a ti. E tu zan i the mere Christianity tiah timi cauk cu a tlawmpal te introduce vun tuah ta u selaw mei he cauk he phuli ah a then i amah he cauk hme te sana tein vei. kum thum chung a chimmi sa khan voi thum bak ten rak chuah piak vai part 1, part 2, part 3 te khan a ti e. Ma a part pawl kha chu ka vun chim ti lai lo e. Atu i kan vun chim kha dik chu Mere Christianity tiah ti e a chimmi vialte cauk uk khat ah an rak chuah mi ko, an rak chuah cang mi kha salai mi hi cauk he vai phuli ah then pakhat nak he right on wrong te se va ka zei khi dah law of nature kokek phung kan sinak kan minung kan kokek phung sinak kan zeidah kan zulh ding si ti timi pakhat nak ah a tial. Hi ka zawn ah hin ve ka ti a hman hman lo, a dik dik lo ti timi moral law kong kha maka kha a vun chimmi si pakhat nak ah ka nuncan ziaza salo le mino mino minung kokek kan sinak in kan zulh hnga dingmi phunglam. Cun a pahnihnak phu phu hnihnak ah hin Khrihfa nuncan ziaza hi la Khrihfa zumhphung, what Christian believe, this is Khrihfa nih zeidah an zumhmi si tiah ti ko. Hika zong kan Khrihfa hi vai ka kan zumhmi kong Pathian Khrih, sorry, ka Pathian kong kha introduce a tlawm pa a vun tuah mi se. Cun uk thum book tari te te se part tari te zong ti khawh si ma a khan Christian behavior, Khrihfa nuncan ziaza kong a vun ka a chimnak se. A donghnak ah phuli nak ah hin zemlo ke te thum Pathian thumkomh Pathian kong kha a vun chim ah cun Pathian kong, the Trinity kong chimnak in a cauk Mere Christianity timi cu a vun donghter nak a si. Cucu a cauk e Mere Christianity ti timi vei ti introduction kha vun chimnak si ko. Ka tu hi caan cu um pah rih ko lai si ko. Pakhatnak e vei mi kha a zapi te cun kan ceih dih kho lai lo. Cauk te he a fa te si vei kha camhai 189 um atu vei ke ke mani ka ngeihmi cauk he 189 um. Khuaruahhar simi cu hi Christian classics te ti si vei ah nizan nai zong kha Chin Academy ca ka chimhnak ah tu hi literary theory and biblical hermeneutic tiah timi vai ka sape theory le Bible hrilhfiah ning timi kong kha kan cawnpiak lio si. Tu zarh kha tu zarh kha Marxism Karl Marx, Karl Marx theory hmang in Bible carel ning dan kha ma kha kan vun cawng i tu ah ka vun chim duhmi cu Karl Marx ca zong cu The Communist Manifesto te timi kha si. Cauk hme te ke hmai hmai a za hmanh tling lo e. Amah le the Karl Marx le ka di Friedrich Engels ti nih a hawipa nih an tial mi te si. Tu cu tu tiang ah hin communism pawl le socialism pawl nih rel lo tha lo bak si. Very influential kha si, cauk hme te si. Ma cu cun political science ah hin rel lo ngah lo te ti ni sing ha e ve kha The Prince timi cauk hme te um. Ma zong cu a fa te si. Tu e Christian classic te kan timi he vei he the Mere Christianity zong cu a ngai ti te ko lo ahcun hmaiza le hmai 80 le hmaiza le hmai hmai so ko hmai som ko rong rang cu cauk hme ti tiah ti khawh kha si ko. Ma cun atu i ral tuknak ah hin kha hopom nih rel ding tiah ruahmi vawlei cung raltuknak cauk ah strategy ah a hlun bikmi si lai ti timi The Art of War, Sun Tzu tialmi zong kha cauk hme te si. Very influential cauk pawl hna hi idea tha tha te kan rak timi hna hi vai ka hmai zali hmai zanga hmai thong hmai za sarih hrawng hrang cauk khan rak si lem lo. A hme tete fa tete mah pawl khan rak si e. Ka khuaruahhar ngai. E ca cun vawlei thlengtu khan si. Atu ah vei ka hmai zarh kan cawn khan ding le structuralism ti si. Ma cu cauk le structuralism ti an rak tialnak vei a rak tialtu cauk zong cu za le hmai za le hmai hmai 20 hrawng hrang ti si. I hi ca rak tial lio ah hin structuralism ti ti timi te an textbook pi an rak mi ca rak tial lio hin a tialtu hi kum 20 fai hrawng hrang lawng si. Amah min te na tial khan cun mi nih an caw lai lo te kha rak phang a min thleng an rak tial ti si. Cu bantuk influential cauk pawl cu E cu hna vial na hlak ahcun atu C.S. Lewis e Mere Christianity ti timi cu ka vekan thongkhat le 940 hrawng a rak chuah cangmi cu atu tiang zong ah hin veka rel cio rihmi vei Khrihfa biaknak kong ah vei i chakchan cio duhmi cauk hmete pakhat kha rak si. E cu cauk e a hmasa bik ah chimmi kha cu law of nature ti si kha, law of kokek, kokek phunglam ti timi ko phunglam ti si le cu kokek phunghram kan ting hama ka ve na law of nature te timi kha si. Ka zawn ah hin thil kha a vun thlenmi kha um ke law of nature timi a ruahnak a vun i thoknak kha cu ka moral law kha a chim duhmi kha si. Ka ve zeitin dah a thok ti si kan cun a a tia lo thil pakhat khat kha a ṭia lo tiah kan tinak kha mi hi a ṭia lo tiah ni ti na vun ti le cangka te hin kha ve kha a ṭia mi um ti kha na rak ruahchannak kha si cang e ti si. Atu kan nih kan chan hi relativism zeizong vialte hi mah le hmuh ning caah te kha te mah le ruahnak relativism tiah kan timi cu mah nih a hmaan tiah timi kha a hmaan si ko, nangmah nih a hmaan na tin timi kha a hmaan tiah zapi caah a hmaan tin a lak awk si lo timi ruahnak kha um ngai ngai. Atu kan nih Laimi zong mino zong tam deuh kha vai hlan lio khan cun Bible rel lo thla cam zungzal te kha kan rak ti, Bible bia kha bia hmaan tiah khan rak i zumh mi kha kan rak si ko natein Laimi tam deuh zong cu ve te ca zong kan cawng, ca zong kan vun rel deuh tikah Khrihfa biaknak hi ve a hmaan mi bak si, zulh awk si ti hnga maw ti ti zong kha ve ti a ruat mi lunghrinnak a ngeimi zong kha rak um khawh cu kan si ve ṭhiamṭhiam ko. E sinain C.S. Lewis a dirnak khan cun hi law of nature te kan timi cu, law of human nature te kan timi cu kanmah kan thin ka vei innate kan kokek sinak kan kan i chuahpi mi si i kanmah kan kan chungah ummi si lo, kanmah kan ruahnak le kanmah nih kan tuahnak chungah a muti mi si lo i kanmah lengah vei a dirmi kha fairness kan ti lai cu tiam hi a ṭah chin timi kha a ummi kha si e tiin khan bia kha a thok. I hika zawn ah hin a vun thoknak ah chim duhmi cu kha law of nature tiah kokek ko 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 kokek phunghram tiah vun ti tikah khan the thil the a thlendan mi te khom ka pakhatnak ah minung tiah kan si tikah pum ngeimi kan si kha, minung kan si tikah pum ngeimi kan si tikah kha body, the law of body in kan zoh si kan pum lei in kan zoh si kan cun kan duh zongah duh lo zongah kan zulh hnga ding phunglam kha um e ti si cu. Phunglam cu da si te cun kha gravity swinging a te timi kha law of nature pakhat cu si e. Pum ngeimi kan sa minung nih hin duh zongah duh lo zongah vei a zul hnga ding mi kha kan si kha. Vei vanlawng in le thi vei lo in kan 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 chuak si khan cun kan tla thlum a ko lai. Ma kha sui nga te nak kan mah nih kan al khawh mi zeihmanh kha um lo. Cun pahnihnak ah minung cu nunnak ngeimi kan si e. Mah ca khan law of biology, biological law ve ka thil nung sinak e law kha ma kha kha a zul hnga ding mi kha kan si ti si. Mah tikah cun thil nung vegetable te hna, thingkung te hna zong kha anmah nih an zulh ve mi law of nature kan ti lai cu kokek sinak law kha um i kha kha minung nih kan zulh lo si khan cun vai ka te nunnak law kha kan zulh lo cun thih dak te khan a kan phanh hnga ding mi kha si ko. Hi pahnih cu aho hmanh nih zul lo in ngah lo mi kha si. Zeicah kan ti cun mah kokek sinak, kokek phungbia khan phungbia kokek phunghram an si caah kha law of body kan si cun a tlang hnga ding mi si, law of gravity um caah swinging nga timi um caah law of biology thil nung hna nih zulh hnga ding mi phunghram a um i kha ei din ah vai ei lo ding lo mah le kha i zohkhenh lun kam se cun thi hnga ding kha kan si ko. Nun kan duh se cun mah le mah kha aa zohkhenh ding, ei awk kha ei le din zong a herhnak in kha ei ding ei ding ding kha ma kha kha kan rak si. Asinain atu i kan chimmi nuncan ziaza mo lo va ka law of human nature tiah kan timi, minung kokek kan sinak tiah kan timi kha cu ka atu i pum vai biology vai ka ti physical law kan ti lai cu pum nih zulh hnga dingmi phungbia le ma cun biological law nunnak nih zulh hnga dingmi phungbia bantukin zulh lo ngah lomi kha si lo ka minung kokek sinak nih kan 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 zulh hnga dingmi phunghram cu vai kha mah le freedom of choice kan ti kha, mah duh thimnak an khan kan duh le zulh lo khawh kha si. Asinatein zulh lo khawh kha si e. Asinatein kan mah phung kha kan buar tikah khan kan thinlung ti khan zeiti maw tin ti hi cu a si dingmi si lo e tiah timi kha rak chimtu te kha um e ti si. Maka cu cun Obama a vun chimmi cu zeitin dah si ti sen, mi pakhat khat kha mi pakhat khat kha ti a a tlak lio kha na hmuh hnga e, ti a tlak lio kha na hmuh hnga e, nangmah nih va zuan hnawh i vai te nangmah ku tai nih va khamh ding si kha cun ti lio zong na thiam lo kho ma cun a ka tlaih lai, kan pahnih kan thi lai ti zong na phang kho. Asinatein nangmah nih vai te him tein um kha na duh, sinatein bawmh zong kha na duh tikah ka vai rak chuah hnawh law, rak chuah hnawh law khan mi vai ti ti a tla lio mi pa bawmtu hnga ding ca khan nangmah nakin a thiam deuhmi pakhat bawmhnak halnak kha ding kha makhan aunak kha zei ruang ah dah si ti si kha ka zawn i aunak kha kan keimah ka himnak kha ding caah timi kha na hei duh hnga i rualo pin au vai bawmh hal piak loin va tlik tak law. Mah tikah khan na thinlung chung a ra hnga dingmi cu bawmh ding tiin a si nak kong kha kha ve kha an mawhchiat tu te kha maka kha a um ko lai e te kha si. Kha mah bantuk cu zeitin dah zei ruang ah dah vai ka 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 kan ngaih khawh te khan cun micheu nih an chimnak instinct tiah ti si e instinct tim cu ko kan sinak in tuah tha tiah kan timi kha maka kha a si tiah micheu nih cun an ti hnga. Moral law tiah kan timi hi zapi zaran nih zulh tha si tiah timi zong kha kan ti hnga tiah ti. Asinain hi moral law tiah kan timi hna kha cu kha instinct tiah cu minung kan sinak chung kan chungah khan ummi si. Kha convent ve ka ti zapi nih a hmaan tiah timi kha cu ve ka social convention pakhat khat kha mah ruang khan si hnga tiah khan a ti. Sinain moral law tiah timi taktak minung nih kokek kan sinak in kan zulhmi taktak kha cu kha kan chungah cun um ko, zatlang zong nih a hmaan tiah timi cu si ko nain kha kanmah kan minung sinak le kan tuahsernak le mah cun social nih khan a hmaan tiah timi lawng kha si loin kha amah te hrimhrim in veka objective reality kan ti lai cu amah te hrimhrim in minung ruahnak si loin le veka zatlang nun nih a hmaan tiah timi nak si loin amah te hrim hrim in a hmaan hmaan lo timi phung kha cu rak um ko caah khan kha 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 caah khan kan zem lo ka conscious kan ti lai cu kan ruahnak cu kan hngalh ko sinatin aho hmanh nih maka kha moral law te timi um ti cu ho po nih hngalh si. Asinain number two second the truth tiah timi cu biatak pakhatnak cu minung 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 kanmah kan minung kan sinak kan ruahnak kan tuahsernak le kan zatlang nun cungah a dir lomi moral law um tiah timi kha ho paoh nih vai kan lungki tein kan hngalhmi bak kha si. Macun biatak pahnihnak cu a ti pahnihnak ah kan cun cu biatak cu kan zul kho dih lo ti hohmanh nih kan zul kho dih lo ti kha a bianak a bialaknak pahnihnak a si. A cu nih a chim duh bikmi cu zeidah si ti cun ka mi pakhat khat cu a ṭha a fair fair lo biatak si a ṭia a ṭia lo tiah na chim khawhnak hnga ding caah khan a ṭia mi a rak um caah khan si lai ee ti si. Kha hika zawn hin biapi ngaimi chimmi cu ka good and evil mah kong kha a vun chimmi si kha a ṭha ṭha lo tiah timi kong ah khan a ṭha lo tiah timi hi a bah tein umnak ngeimi si lo ti si. Mi hi idea cu amah C.S. Lewis nih a chuahpimi idea ngai si lo e khe kum zabu vei pali lio i rak nung cangmi vei Augustine tiah timi pa nih rak chim bal cangmi si. Vei ka evil tiah timi cu amah tein umnak a ngei lo. Ka vei a ṭha lo timi um khawhnak hnga ding caah hin a ṭha tiah timi um hmasa hau ti cu good timi um khawh hau. Evil timi hi vei ka parasite ka parasite te kan cun lai holh cun minung kan pum chung i ummi kut kan ti lai cu ha amah te nunnak a ngei lo i thil nung dang cungah khan vei ka a um i thil nung dak e vei ti an nunnak le an vitamin pawl ei piak dih mi hna kha maka kha vei evil ei a idea cu si. A ṭha te timi good timi um um masat lo khan cun evil timi kha um kho lo e te kha si. Kha Augustine ai a idea bantukin C.S. Lewis zong nih cun a chim ve mi cu si ko. Ve cu a ṭha lo tiah kan timi cu a ṭhami um masat ca khan a si e ti si. Kha ting rinmi catlang pakhat cu a kawi tiah na chim khawhnak kha ding caah a ding tiah timi vei ka te concept ruahnak kha na rak ngeih hmasat khawh na rak ngeih hmasat hnu lawng lawng ah a kawi tiah timi kha na hmuh khawh lai e ti si. Kha ma cun vei ka hi ka zawn nih a ṭha ṭha lo tiah timi cu minung nih kan ruahnak in sun independent di ten um ko timi veinak ah Obama a dang pakhat a lakmi cu si ti cun ceunak tiah timi hi kan hmuh khawhnak hnga ding caah vei ka ceunak timi cu va um len ko hmanh selaw vei kha vei ka sorry kha muihnak kong cu kan chim lai evil timi kong kha chim duhmi si kha ceunak cu um ko ma cu cun ceu ceunak cu va um ko hmanh seh ma cu cun ma cu cun a hmu khomi mit a um lo si khan cun darkness muihnak timi concept ruahnak kha kan ngei kho hnga lo ee ti si. A mui timi kan fian khawhnak hnga ding caah ceu a ceunak a ceu timi um i ma cu ceu timi a hmu khomi mit ka mah zong kha rak um kha a haumi kha si ee ti khan a vun chimmi si. Kha kan chim duhmi cu evil tiah kan timi a ṭha lo tiah kan timi it is not fair a ṭia lo tuk ee tiah timi kan chim khawhnak hnga ding caah a ṭia mi cu zeidah si tiah timi kha maka kha kan hngalh khawh hmasa hau. Cu a ṭia tiah kan timi moral law tiah timi cu kha ve minung nih vei kan tuahsernak taktak kanmah nih kan tuahmi taktak cungah khan a mu timi si lo e ma cu kanmah nih kan ruahnak minung nih hihi a ṭha ṭha lo tiah sungphit chet kan pekmi cung zong khan a si lo e ma cu cun kha society kan umnak hna nih khan vei kanmah kan vei kan kan phung le kan lam nih a ṭha ṭha lo tiah kan timi pin le ral ah khan amah tein zeizong vialte a ṭha ṭha lo timi vialte tahfung ah hman khawhmi a ṭha objective tein a ṭhami ma kha moral law kha um e ti kha vei number one the book one chungah a vun chimmi cu si. Kha cu kong cu tin kan zoh tikah nifa kan nunnak ah tu ral kan tuknak zong ah hin kha zei ruangah dah Min Aung Hlaing nih an dir an vir pemi ana va luh tiah timi cu a ṭha lo tiah zeitindah kan ti khawh ti si cun ana lak khawhnak kha ding chan ningcang tein phung le phai te kha rak um cu salamai hramhram in ana va chut mi kha cu ka mi mi thil va chuh cu khozei ka phung hmanh ah khan a ṭha te khan vun ruah lo khawh kha a si. Kha hi ka zawn hen a vun chimmi cu a ṭha ṭha lo tiah kan timi nunphung pakhat nih a ṭha tiah timi le a dang pakhat nih a ṭha lo tiah an timi kha ngai te cun anmah le an nunphung cio si ko an ṭhat ning aa tluk dih ko tiah timi ruahnak kha C.S. Lewis nih a duh lomi kha si. Kha maka kha nunphung pakhat nih a ṭha ṭha lo tiah timi cu zatlang bu pakhat khat nih minung pakhat khat nih an sungphiat khawhmi kha si lo. A ṭha ṭha lo timi tahfung kan tah khawhnak kha ding caah a ṭhami kha moral good ti timi kha amah tein leng te a rak ummi ko kha a si. Kha cu caah cun zei bantuk nunphung popo nih vai kha selfishness mah zawn lawng i ruahnak kha vai a ṭha tiah a ruatmi nunphung cu an um lo kho men. Kha mi hlen rawinak te zong kha Myanmar nih Myanmar han tiah timi kha vai kha mi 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 hlennak kha sika Kawl pawl Kawl phung lam cun a ṭha tiah tu ruah khawh si men lai. Asinatein kha selfishness timi mah zawn lawng i ruahnak hai ti bantuk kha ma cun vai ka amah nih a hnu a hnu le kan chim than te le pride ti timi ka ruamkainak ti timi hi vai ka power struggle bak si ti si atu i amah CS Lewis theory kan lak si cun atu i coup d'etat ana kan tingnak zong hi ngai ti tik lo cun an rum a kai tuk i power kha midang sin an share duh hna lo midang vialte kha anmah nak tang anmah kut tang minung zei rel lomi duh paoh in vai uk khawhmi duh paoh in tlaih khawhmi te khan vun hmuhnak hrawng kha saka CS Lewis nih mah bantuk i ana yu simi amah le mah lawng ruam kai tuk ummi le mi vialte kha vai zei kan tika cunglei in kha nam nih in vun zoh tum kha apo si ti ma se kha la kawl in khan eh se ko lo vai khati mi zohnak kha na zoh si khan cu ne ti si maka kha the greatest sin minung nih kan tuah khawh hnga ding mi minung nih kan tuah mi a sualnak vialte lakah a ngan bik mi si ke ruamkainak minung a ngeimi cu Pathian hmanh kha vai ka vai a cung zoh in zoh si loin eh chuk zoh in an zoh tikah khan Pathian hmanh kha tha tein an hngal kho lo te kha si e cu tikah hi ka zawn moral law te timi kong he kan vun pehtlaih te cun atu i ana rak kan ting mi hi CS Lewis e a theory ya an kan zoh si kan cun kha maka zawn i pride minung nih kan zem lo hnga ding mi kan kan palh mi sualnak vialte kan tuah mi sualnak vialte sualnak ngan bik pakhat kha si e midang vialte kha kan uk khawh hna ke tangah nan si dih kanak kanak cung cung pakhat man lo keimah hi keimah ta cu ka si ko tiah timi amah le amah kha Pathian zaka aa chem bantuk phun khat kha a si. Cucaah cun amah nih a chimnak a biafang te kan hman si kan cun beka coalition ke te atu i vai ke ti Nazi a dohmi Nazi Nazi pawl i an dirhmun le kha a chia tiah kan ti khawhnak le ma cun kha alai pawl Nazi dohmi pawl hna i an dirhmun kha a ṭha tiah kan ti khawhnak zawn zawn ah khan kha tahfung ah khan kanmah vai Nazi lei dirhmun lawng kha si loin kanmah i vai ralkap lei dirhmun lawng kha si loin hi pahnih pin lei ral a ummi kha a ṭha taktak ti timi independent truth kan ti lai cu mah ka zawn khan tahfung kha kan lak hnga ding kha si e ti si kha mah ka zawn ah hin ani nih vai ka ralring ngai tin a chimmi cu ka vai ka Khrihfa biaknak Pathian kha atu lolo se kan cun God is good Pathian cu a ṭha te timi kha kan rak chim tawnmi kha si sanatein a bia ngaitu hna kha ka vai ka theology ah direct kan luhter hmasa rih loin moral law te timi mino kon kek kan kanmah kan kokek vai kan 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 rak i chuahpi mi hrimhrim ah hin kha a ṭha ṭha lo tiah timi kha independent tein um ko tiah timi kha pakhatnak ah vun chim ta kha vun duhmi si cucu a ṭha ṭha lo tiah timi cu kan tuahsernak in khan kan langhter e ti si sinatin kan tuahsernak in kan langhter kan tuah kan tuah khawh ruangah a ṭha kha a ṭha tiah tinak si lo e zapi zatan nih cun a ṭha timi cu kan hngalh ko natein a tuah kho lomi tu kha kan si kha kan tuah khawh lo tikah khan kan va kha ziah ka tuah khawh ṭung lo hi tiah chunglei in vai kha chimril tu te kan ngeihmi kha mah kha ṭha te timi zong cu a si. Kha ma cun hi moral law te timi kong ah khan physical law he aa dannak zulh lo ngah lomi kha nunnak law le biological law le physical law bantuk kha si loin hi ka cun moral law te timi kha cu a um bak ko. Kanmah nih minung nih vei te kan minung leng le kan ruahnak leng ah kan tuahsernak leng khan um bak ko mi si natein kha mi hi a ṭha ṭha lo tiah timi kha cu minung nih choice kan ngeihnak tuah tuah in khan kan duh le kan zulh khawh kan duh le kan zulh kho lo tiah timi kha a bia a kal ning cu si. Atu zongah la ral kan tuknak zongah hin kha khua caan khua caan ahcun mah duh salam paoh in zei paoh in kan tuah khawh hnga timi kha ruahnak caan zong kha um kho mi kha si ko. Kanmah kan tuah ding hi a ṭha dih anmah an tuah ning khi chia dih ti ruahnak zong kha vun ngeihnak ding kha a um kho ngai mi. khi khi a si. Sinain C.S. Lewis i a idea kan zoh tikhan cun kanmah kan ruahnak, kanmah ṭhatnak le midang chiatnak kha mah ka zawn kha zeitindah kan tah khawh tiah kan ti kan cun hi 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 pahnih lakah chia ṭha timi kan hngalh khawhnak hnga ding caah hin moral truth tiah timi kha nuncan ziaza lei in moral law tiah timi kha me cucu moral law tiah kan timi cu Khrihfa biaknak in kan chim si kan cun kha Khrihfa biaknak nih a kan cawnpiak mi riam hi a ṭah mi kan Pathian nih a duh ning le lam a kan hruai piak ning lam a kan chiah piak ning kha maka kha si hnga. E cucu keimah nih ka hei peh ton ton mi ka si. Atu tiang khan cu chapter 1 tiang ah khan cun adal book 1 ah khan cun C.S. Lewis nih khan Pathian le moral law kha cu vun pehtlaihter kho rih lo. Asinain aa pehtlai mi kha si ko. Moral law te timi kan ngeih khawhnak kha ding ca nuncan ziza ṭha ti kan ngeih khawhnak kha ding ca hin atheist pawl Pathian um lo e tiah timi zumhnak nih veka moral law timi cu a fekmi inn hram a pe kho lai lo. Mah cucun moral law tiah kan timi tham cu zatlang nun community pakhat khat nih a hmaan tian timi paoh kha va si ko cu tiah timi zumhnak nih khan veka a ding taktak mi zulh awk ṭha taktak mi nuncan ziaza lei phunghram kha a kan i caah inn hram ṭha taktak a kan pe kho lai lo. Phunghram ta taktak inn hram ṭha taktak kan pek khawh nakhnga ding ahcun kha zeizong vialte cung a tlai dih tu ka vai ka foundation pi a kan serpiak tu a ṭha bak mi ka Pathian nih a ṭha te timi divine kan ti lai cu Pathian nih a ṭha te timi ma phunghram pawl kha ka a um tiah timi ruahnak kha kha kan ngeih ding kha a si. E a ruahnak kan ti khan cun hi Pathian zumhnak kan ti lai cu kanmah nih kanmah cungah nawl ngeimi zeizong vialte cungah tlangta lai lai biafang kha ka vun uar ngai natein a ruah ka ding ding thlu ti ma si kha ha ding thlu tlang tla ti ma si kha he ma kha Pathian kha mah bantuk ve kanmah nih kan ka ka kan nunphung le pumpak kan tuahsernak pin le ral a ummi ka tlangtla tu vai te pehdan kan ti lai cu tahfung pakhat kha um hrimhrim ko timi zumhnak kha mah kha a vun herhnak kha book one ah a vun chimmi si. E tika part two ah khan tlawmpal kan vun chim ṭhan te lai e ka bia sau mah vial cu vun si rih seh. Siseh kan i lawm. Mere Christians, Christianity timi C.S. Lewis nih a ṭialmi na vun relmi na vun kan siam kha a nuam lawmh um. Kei zong thaizing hrawnghrang ah online order a thar in vun rel ṭhan te hau men le ka ti e kan i lawm tuk e ka khan kan moral minung kan moral kong kha tlawmpal dal khat na vun chim ti kha si e kha kha zong kha a kal ah dal hnih dal thum kan kal ca khan a donghnak le caan kan ngeih cun mah karlak dal khatnak chung i na chimmi hei ti bantuk te zong kha halnak te zong kan vun tuah te lai. Tucu ka hin Pu Siang le Yang Yang kha caan ka vun pe hna le ticket zuar i tuzaan i pakhat hmanh an zuar lo hin cun tu hi dantat ding phunphai an si. Pu Siang le Yang Yang kha a ṭha timi tiang kha caan ka vun pek ta hna. Pu Siang nangmah vun thok hmasa law. Siseh, ticket kha cu yang nih rak kan zuar piak lai lawmhnak tawite vun chim ta ka duh i Dr. Hrang Zel tuzaan ah na kan telpi kan i lawm taktak si. Hi bantukin zei kan ti lai. America cu nan theih ciomi khi si te doctor pakhat a simi kan ti lai cu te. Biachim hna sawm tikah cun phaisa tampi in phaisa sawm si. Zei kan ti lai. Sullam ti khan thil kha kalmi si kan i Laimi cu an fim nan thiamnak kha fawi tein a kan sianh hi bantukin a hleice in tuzan tlau caan na rak pekmi sunglawi tuk timi te kha tawi te vun chim ka duh i pakhat te kha biahal ka vun i tenh vi te lai lalpi pa caan rem le ti tikah tu i part one chung te kha i a hnu deuh zong khan biahal awk te kha ka vun nei ngai vi biahalnak ṭha mu instinct kong he moral law he a vun i tlai ngai mi kha biahalnak tu kha ka nei te le ma tu kha na rak ka pek te le timi ti kha ka vun i hauh cia cun a kan zoh mi hna zong kha ṭha tein a dong tiang kan zoh ko u atu bantukin Dr. Zele biachim hi hmailei kan nunnak lamthluan ah kan tampi kan herhmi si. Minung Laimi hrimhrim cu kan herh bakmi si Laimi he tu bantukin te kan cawh dih i ma kha tu bantukin zei kan ti lai mifim hna ca ṭialmi zapi cu kan rel kho lo tu bantukin te zei kan ti lai kan pale nih ca tampi in relmi chungin free te kan share mi hi a kan van ṭha tuk timi te kha tawite vun chim ta ning law yang yang kha ticket cawng nya lei kha yang yang na ṭawan kan lak piak lai siseh. Okay, siseh, a hmasa bik ah Hakha Rungtlang au thawng tlang au a daw i thazaang a rak kan pe zungzal mi mipi nan zapi cungah lawmhnak tampi kan ngei ti kha a thar in vun chim ta ka duh. Hika live thla in thazaang live zohnak in siseh ti share nak in siseh chawva tampi dih in hi caan tiang nan kan dirpinak thawng in kan ralkap hna zong an paw a khim an cul an cangh khawhnak a si ruangah mipi nan cungah kan i lawm tuk hringhran. Kei zong sau lak te ka va tlau hnu ah te atu ah a thar in kan ram nih a ka herh ko ti ka ruah ruangah ka rak ra ka rak kial ṭhan mi si i caan karlak cu hika cu rianṭuannak ram le kanmah pawcawmnak caah khan caan pek kha a hauh ve bantukin punghman in ka rak i tel khawh lonak ka si i ka ah ka rian ṭuanṭi hawi ka pu le ka pa le pawl hna zong he hika tuzaan ah live ah hmunkhat tein caan kan hmangṭi ko hna. A hlei in khuallian ka hin Dr. Hrang Zel zong a kan telpi i kan i lawm tuk ti kha pumpak in vun chim ta ka duh i U Siang le U Lalpi pa nih an vun chim cang bantuk in tukum 2025 chungah kan i tinhmi te a hram pakhatnak zong si lai a donghnak bik zong si cang lai tiah ruahchannak kan ngei i ticket kan vun tuahmi cu a ra laimi December ni 33 ah khin me phoh te ding kan vun i timhmi a si i sawngkhat ah hin 50 te lawng si e thazaang rak pe rih ko u. Hi nan kan pekmi thazaang nan pekmi hi kan CDF ralkap hna an paw a khimnak ding ca le an hnipuan thlen aih ca tu cu khuasik zong a tla cang i te khuasik lakah lum tein an i hngelh khawhnak ding an ṭhutto khawhnak ding ca zong ah khan san a tlai tuk dingmi a si caah zaangfahnak tein tuzaan caan a kan zohmi si hna seh ti hika hin comment zong in cawk khawh anga cun siang zong ca nan kuat khawh keimah zong pumpak in pehtlaih nga i hi te khan rak kan bawm cio u ti kha vun chim ta ka duh i tuni tiang thadan kan peknak cungah ka lawm hringhran i laksawng prize pawl hi Apple product lawng te si i the latest one lawng te khan si le i i ngaih ngai ding khi si i nan tha chia hlah u nan hmuh nan ngah ding mi khi amak deuh rih mi si mah ruang ah khan bawmh can zong si i ami zei ka ti hnga a paoh mi nan ca zongah van ṭha laksawng a si bantukin van nan van ṭha taktak lai ti kha vun chim ta ka duh i tha rak kan pe cio hram u ti kha vun chim ka duh tampi ka lawm. Siseh kan i lawm ṭha tuk. U Siang dal hnih nak kan kal hlan ah nang nih moral law Siseh ka vun hal lai ka ngei bak. Vun i pe ta lo ta lo ma khan dal hnih nak kan kal hlan ah pake zong ka vun pe ta lai. A ngei bak a ngei bak hal ding kha. Ka question hi khatal lei cun a sawh ding ti ni chuak kha lo pa lai na ti khatal lei cu a serious ngai mi khi si lai Dr. Zel. E tu lio hi tu kan hnu thla hrawng thla chin hrawng kan ti ko lai te nai hrawng ah hin biatak tein kanmah hi online zong ah siseh biakinn tampi zong ah kan tonmi kan evangelist hna le kan pastor cio kan in chimmi bia um. Mah ti cu instinct ma si asilole moral lo an theih lo ca ma si an instinct man chim timi ti kha tunai na vun chimmi ah khin ka thin vun lut ngai cu te. Atu ah hin Min Aung Hlaing hi tutan ah thimnak hin zapi nih an theih ko mi a simi cu majority pi nih landslide nih a tei NLD nih a tei ko bu ah mah kha a thlah duh lo i uknak kha kalpi mi si mah kha kan doh timi hi zei ruang ah dah an philh hnga ti ka khuaruahhar ngai. Mah cu tu bia an vun chim tikah zeitin bia an chim an ti cu Khrihfabu tampi atu he an chim bak mi si Dr. Zemo US ram ah. A Khrihfabu min zong kan chim khawh dih atu he. A minung zong kan chim khawh dih hna. Hi hi dohnak hi ṭha lo e mi thisen nan luanter e Pathian theih lo huaha in PDF pawl CNA ma si zong ah te zurit bu ral an do e Pathian theih lo bu ral an do e nan tei lai lo e ngol u law ti hi a tam tuk e keimah pumpak cu a ka neng taktak tu he Khrihfa si tiang he ka zekin talai a nuam lo dih bantuk in um i mah te mah zawn te kha atu i bia chim pawl nih hin zei bantuk ruahnak an nei caan an chim a zei te te an fian lo a timi te question ka nei ngai mah ti kha tu i na vun chim ya kan ti CS Lewis nih a vun ṭialmi cauk he khan vun kan pe ton piak law nangmah pumpak te zeitin na hmuh kun tu lio kan ram i kan tonmi hi mu ya tu hin biakinn tampi ahcun phaisa hmanh i pe ti hlah ti bantuk bia chim hi a tam ngai tikah kan mipi hna tu hi kan nih kan mah lawng kan si lo a dangdang CDF phu si zong ah CNAP si zong ah fund hi a tla ngai mipi lei nih pek duhnak thinlung zor i minung cu minung timi cu tu bantukin kan pastor te hlei cun evangelist hna nih he tiah biakinn hi annih cu pulpit khan ta si tikah khan bia tampi chim ko si ti khan mipi thinlung ah kan vai vuat ngai tiah ka hmuh i mah zawn te nang man ta zeitin na hmu timi te kha mu keimah pumpak cu common moral law cu vum ko zek ka moral law he ka instinct he kei cu ral do kha tha a hmaan tiah ka ruah keimah nih cun sinatein tu bantukin evangelist tampi le Pathian a kan hman ko Pathian sin aura Mi Aung Hlaing thla ka va campiak ti bantuk aw ka theih ti bantuk timi zong um rih hoi nai hrawng cu. Mah kha si zeitin na hmu timi ti kha ka vun hal ta duhmi si. Ka lawm. Okay. Mah kong kha cu ke a hram thawk bik te ka rak ṭhut lio khan ka rak in chim bal cangmi na kha si. Khrih ral tuknak kong ti ko khan Khrihfa lungput kha ka a cheu nih khan cun ve atu pacifism timi kha um lai i ral tuknak paoh minung thichuahnak paoh hi a ṭha lo violence tiah timi hi a ṭha bak lomi si tiah timi kha bantuk kha an um. E mah bantuk khan si khan cun ti atu i hriam tlaih tak i ral va tuk te timi kha cu an duh lo zong cu si kho ko. E mah kha cu Khrihfa nih ve ngeihmi dirhmun le lungput pakhat ti cu si. Asinain pacifism tiah timi aa tlaihmi ah hin ve ka pacifism tiah kan i tlaih tikah ral kan tu lo hriam kan tlai hriam tlaih in ral kan tu lai lo tiah ti sinatein ka ve tu in Min Aung Hlaing a tuahmi tu kha cu kan rak si kan cun a ṭha ṭha lo uktu um ti ning hnga dingmi le ve ka ram pakhat i government cozah sernak hnga ding phunghram in kan zoh tikah ana ting tiah timi cu ve ka a hman hman lo bakmi cu si ko. I mah tikah ve ka hman lonak ka wrong zeidah a hman lo te timi khan cun atu an tuahmi atu cu a hman lomi so atu i rem vai election kan tuah le ti an timi te hna zong he a chung muru taktak kan tuahnak cu khan cun atu i vai ana an tingnak kha vai ka ti thanthling a kan thuh piak e mi zapi hna nih zeimalo ah a hmaanmi tiah i lak hna seh ti khi a vun kan duhnak si. Ngai ti cun atu i ka vun in chimhmi hna ke do na na ka halmi hlan khan ka vun vun kal ta rih lai i atu i tu tu zarh chung i literary theory a kan cawnmi cu Marxism si ko. Cu Marxism i theory pakhat an rak chuahmi cu ka cozah pakhat nih maw ve ka ana sin nih maw a yin sin pawl hna nih maw an ukmi minung pawl hna kha anmah nih an uat ah anmah an zumhnak anmah an dirhmun kha cohlang hna seh ti an tinak ah khan thil phun hnih an hman ti si. Pakhat cu force ralkap le palek hmangin hramhram nan duh zong a duh lo zong nan cohlan lai ti timi kha si. Kha ma cu zeidah an tuah ti cun pakhatnak cu Min Aung Hlaing cozah nih an tuahmi cu hramhram in rak kan tuah cang cu salomai ka ana an ting ralkap hram hriam an vei kha ma cu cun ve kha an duh ah kan tlaih hrem an duh ah kan in a kan khangh piak kha force an hman. Kha kha an hman khol ta pahnihnak an hman mi cu a si kha mi hi kan vei kan anmah an dirhmun khan a tiang mi si ko zapi nih vei rak kan cohlang seh tinak hnga ding caah khan ka vei kha ideology kha wada te timi ideological state or apparatus te te si amin cu ma ka zapi nih vei kha mah bantuk phi chin an minung an anmah an dirhmun ka ana sin pawl a yin sin pawl an anmah dirhmun anmah an zumhnak kha zapi nih vei cohlang kho hna seh tiah anu ni salo le pingya pa ta pa pa in an tuahnak kha maka kha vei kai ti phun hnih a si. Kha cu phun hnih nak cu atu election kan in tuah piak hna lai e tiah timi he a ngai ti ti ko cun zapi zaran ca an ruahnak ca khan si lo cu ka ukmi pawl hna minung pawl hna ca tha selaw ka ral dohnak he dong selaw ma cun tiam he ta ten nung usih te khan ruahnak tak cu selo an i timhmi taktak cu anmah veka a veka ana yu pawl cozah hramhram in cozah sermi anmah an cozah sinak kha ka legitimize tiah timi kha mu ka phung ning ten kan si ko e ti vun langhnak e ayong songnak an tu so mi kha si. An pahnihnak kha ṭhiamṭhiam ko an i timhmi cu anmah nih hruhru hrang hrang in veka cozah sernak le nawlngeihnak an lakmi kha ka vein a force hmangin a kan tu a kan ti natin an ong min lo ka anmah nak anmah force nak hmanh in tu hi tlawmpal cu kan vun ṭhawng deuh cang cu mu ke kha bantuk kha ngeimi kan um. Mah tikah khan ka anu ni in election kan in pek hna lai e ti zohdawhnak ah khan an tuahmi si. Hi hna pahnih hi a ngai ti te cun ke ana an hman lio le atu anu ni in election kan in tul na ti an ti lio hin an chiatnak evil ti an sinak kha an thatlonak kha a khat bak mi kha si. E cu tikah pacifism tiah timi khan kan vun pehtlai cun a si ko e ral hriam hriam tlai in ral tu hlah an ti cun an ti ding si ko. Khrihfa dirhmun ah a um bak mi te kha si ko e ka ka na ral va do hna ti an ti zong ah khan va si ko seh. Bible la an i tlaihnak cu kan va si ko seh. Sinatein kha pacifism te hriam tlaih in na do lai lo tiah timi cu na na do hrimhrim lai lo ti nak si lo cu. Ka pacifism te timi ahin ka uar bik mi he ve ka ka uar bik mi te hei ti ko sala foinak in Gandhi kha si. Gandhi pacifist bak si e. Ve ka British cozah colony cozah rak don lu hna khan pacifist bak si e. Kha zeitin dah tuah hriam vai ka dutia ka ba sit kha vun avun tlang chemam tikah khan Indian pawl kha kha vai kha vai ka ti ralkap tlak dingah a fial ko hna. British leng ralkap tlak ding a fial ko hna. Amah cu tla lo natein British cozah kha a doh ṭhiamṭhiam ko hna i kha rawl fawinak nih cun rawl ulhnak in kha kha hunger strike. tiah timi kha a hman peng cu mu. Kha kan chim duhmi cu pacifist dirhmun na ngei ko a poi lo hriamtlaih na duh lo a poi lo sinatein hi ṭhat lonak pi hi lam zeimawzat in zeiti lam lam in dohnak kha um ko kha rawlulnak zong nih sawm nih rawlulmi kan u kan unau tawng la cheng kan um kha kha ka zon rawlulnak zong ah khan kha Pathian he i pehtlaihnak lawng si loin Gandhi zeihmanh zum lo zong cun rawlul cun British cozah pi cu a doh ko hna cu ta hi bantuk i ka pacifism hriamna tlaih in a doh lo ruangah vai kha sual kan in phaw lo asinain hriam zong i tlaih zong bawmh lo i Kawlram lei ideology eh vai kha Min Aung Hlaing nih a dirpi mi wada lei ke a tha e nan tu awk se ti lo nan do awk se ti lo ti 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 vun chim khan cun kha ke evil ka ka Min Aung Hlaing lei tang khan a si cang ka ma kha Marxism idea khan cun minung ho po hmanh hi ve kha a tha le chia timi kan salo le ruling class lei ve an zem lo mi ana sin le zem lo ti a yin sin le a tang mi mo na si asiloah a doh mi dah na si timi lawng kha um e tu ma bantuk idea kan zoh se kan cun zumhnak kong an chim mi sa ko hnga asinain a tha ve ko hriam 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 tlaih in doh nan duh lo sa cun a pei lem lo kan sana kei cu kan dirhmun ah atu CS Lewis zong cu amah zong cu ralkap rak si a dirhmun ah ralkap nih vei kha midang ralkap pakhat va thah zong kha vei kha a poi lem lo maka zong kha hnu deuh kan chim te lai e tatuan lio zong kan rak chim cangmi kha si ralkap ralkap i thah timi cu lai nawn si lo e te kha a dirhmun si ka dirhmun zong mah cu si ve ko lai nawn ti le mi thah timi cu aa dang mi si cu ne ka lai ka ral i tuk lio caan zong khan lai nawn khawh cu si vei kha ral tuknak zong ah simin si kan khau mi nai kan hnulei i rungtlang aunak ka rak rat lio ah kan lai ralkap nute pakhat nih a rak kan chimmi kha khama ka pawl vialte war, war of ethic ral tuknak ka zulh hnga ding mi zulh phung nun dawh phung vialte kha kan i cawnpiak hna kan zulh le te timi kha si ka lungtling ngai ka ral i tuk te te bang cun phunglam ning tein ve kha ralkap ralkap rule of engagement timi kha mah ning tein khan vun i tuk kha a phung si atu mi dong hlai ni ral tuknak cu phunglam a ral ral a thawhnak zong kha ve kha a hmaanmi si lo a ral a tuk ning zong kha a hmaanmi si lo mah ca khan Min Aung Hlaing nan tuk mi hi a palh tiah timi ruahnak cu Khrihfa ruahnak a si bak lo tiah ka dirpi ngam ko ta doh ding si hriam nan i tlaih in nan doh lai lo timi kha cu Khrihfa ruahnak si asinain doh bak lo ding tiah timi kha cu Khrihfa ruahnak si lo a chiami cu Satan cu kan doh ding si cu ka Bible zong nih khan ti a ti ko cu mu ka Satan nih cun hreh ding an rat an rat hnawh hna lai nan rak doh awk si tiah timi kha si ko e doh ding cu si ko e hriam tlaih in a doh lo ruangah vai sual kan in phaw lo sinatein vai kha hriamtlai mi in a doh mi hna kha sual phawt ve ding si lo ma kha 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 hi ka zawn i ke moral law tiah kan timi chungah cun ma cu si ko zeicah defense ral kan va tuknak cu i ral khamnak le kanmah le mah i runvennak ral kan tuknak cu kan tuk leh lo si cun a ka vai a kan thah leh lai cu ta kan ci mit leh lai cu ta ka ba ca cun atu i inn a kan khangh piak dih mi te hna he ngai te cun rule of engagement um bak lo mi si cu mu hi hi cu a phung bak mi a phung bak um lo mi si ka amah te um ko mi atu ngakchia pawl sianginn sianginn kainak vanlawng in bom an va thlak mai te te hna kha a ngah lo bak mi si zei khua zei hmanh a ngah lo mi si e ve ka kan chim le voi hra atu ralkap cozah i an dirhmun an moral compass kan ti lai cu an ve ke nuncan ziaza lei an moral lei an standard he BC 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 zahnih lio hrawng hrang e Roman Rome cozah lungput tluk hmanh an ngei lo cu a khi au dei taktak mi an ruahnak ka si ma kha kha doh lo ding tiah timi kha cu kei cu ka dirhmun cu si lem lo hriamtlai na doh le na doh lai ma cu cun phun dangdang in na dohnak le na doh ding kha si ko Khrihfa kan si cun thlacamnak zong doh ding si ko zeicahtiah cun hi a ṭha lomi pi cu a ṭhami sin khan vai doh ding kha si ko kan Bawipa Jesuh ti C.S. Lewis bia kan zoh si cun atu Satan nih vai ka Paul bia khan zeidah si Satan cu vawlei cung bawi vawlei ah ka bawi ah aa char uktu ah aa ser te timi kha amah nih chimnak ah khan cun kha vai ka in kan vawlei cu enemy occupied land ti si ka ralkap bia si cu ralkap bia tak te si cu ka ka ral hna nih ral hna nih an hupmi ral hna nih vai an um hnawhmi hmunhma a si e te khan a ti ke mah ka zon ral umnak hmunhma ahcun zei si Jesuh Khrih cu a rak ra i kha ralkap enemy enemy occupied land timi chungah cun ral ral umnak hmun ahcun Jesuh Khrih cu a vai van in vawlei cun a rak kan tum hnawhnak kha si cu ve bantukin Khrihfa ka si ve tiah timi hna nih khan cun atu hi bantuk uknak ṭhalo hi cu ka hriam in na tlaih do do lo hmanh ah lam dang dang cun na doh bak ding kha si ko. Ka Bible caah vei ka ma bantuk pawl in doh ṭung lo te khan si nga sinatein Bible caah hin vei ka di atu ah biakam hlun kong kan rel tikah pennak cu an ṭhang pennak cu an tlai. Biakam hlun nih min chim te na chimmi hna lakah kudeta hmangin a hmaika i rak ummi siangpahrang a that i amah siangpahrang a simi ah vei chim ṭha nawn tin a chimmi hi keimah ka theih tawk ahcun siangpahrang Darius ma mah lawng kha si. A dang pawl cu Bible ca chungah min chim hmanh an tong lo. Zeicah kan ti cun Pathian cu ningcang tein ummi Pathian a si. Kan Pathian cu hramhram in hruhru hranghrang in a sinak si lomi kha amah nih ana va tuh le a hmaika minung va thah hei ti hna kha mah te hna kha Pathian dan a si lo ti a si caah a si lai. Kha atu Persian Empire siseh, Greek Empire siseh, ka ka Assyrian Empire siseh, ka kudeta hmang in ve a hmaika i a rukmi kha rak uknak rak chutmi pawl kha tamai ngei ahcun an rak um len naten Bible ca min chim lomi ta tampi an um. Kha cu caah cun ke ku ka Bible ca ve de kha bantuk e uktu pawl hna kha doh kha Bible nih a ṭha lo tiah ti timi zong kha ve hrilhfiah ning dan phun khat lawng lawng kha si. Bible ca le tamai um tu ding kan zoh tikah khan cun ka ve ka Pathian nih kudeta cu a duh phun si lo. Ta Satan a thlaknak zong cu mu cu si ko cu ta. Tubak tubak. Kan i lawm kan i lawm kan i lawm taktak si. Siseh lalpi pa ka lawm. Mah kha si ka ka lehmi kha ka lungtling taktak siseh. Na ve Dr. Zel kha na rak kan ṭhut ka pi hmasa bik si ko rua ka ti tu na na vun lehnak bia kha ti voi hnih nak si voi khat nak si mah lio na chim mi si na dirhmun na thleng lo ne thlitu nih choih bantuk na na choih ve lo ti kha a fiang ngai. Chim duh mi cu a hmaan mi si atu na vun chim mi kha keimah zong ka lungtling ngai. A ngaitu zong nih khan kan biahalnak kan bialehnak zong kha ṭha tein bialu taw hleng lo khan ngai lo khan ṭha tein vun ngeih khawh zong kha vun kan zuam piak timi kha vun chim tak du ya ya vun man deuh rih lo e pukep na kan ngut tak sual le tlawmpal Dr. Zel bia hal na duhmi a um si le hal a vun chim ciami chung um lo zong si le nangmah nih kan Hakha mipi atu lio kha tu kha nang cu ticket kha za thum li hrawng na zuar cang rua tu kha e ma cu zong cu ticket zong cu yang yang nih vun chimmi kha a dim deuh i a thang deuh hna nang nih vun kan chim piak ding zong ka vun sawm kep nangmah caan kan pek. Siseh ka lawm. E tuzan caan tiang zong he Pathian nih lam kan hruai i Rungtlang au thawng in kan kaltakmi kan ram a dai lo timi kha Rungtlang au thawng he vun kan zoh u ti kha vun chim ka duhmi si. Kan kaltakmi a liamcia kum thum kum li kan ṭuan cuahmahmi kan ṭuan ciami thil kha atu tiang hi a dai lo ti kha Rungtlang au thawng hin zarhkhat ah zan hnih theihternak kan hun in tuah hna timi kha vun chim ka duhmi si. E, a zan fate tuah kha cu ani an simh tuk ve hna lai caah zarhkhat ah zan hnih te hi Rungtlang au thawng in update kan ral tuk a dai lo timi kha kan in tuah hna ti kha vun chim ka duhmi si. Tuzan a kan zohmi vialte zong siseh, a kan zoh laimi zong kan ral tuk kan dai lo. Zeitik tiang dik kan tuk lai timi kha teinak cu Pathian thawng si i Pathian nih a caan za ti cun kan kut cungah chiah te ko lai. E mah te kha a hmasa bik ah vun chim ka duhmi si. Rungtlang au thawng hi quality in a kalmi zong kan si lo. Cun a zeihmanh khin a kalmi kan si lo. Kan ral tuk le kan ralkap CDF Hakha support team i ka hin nan ngeihmi chawva tete le cun kan ral tuk a dai lo timi kha theihternak a khan zarhkhat ah zan hnih te kan au pengmi si ti kha chim ka duhmi si. E keimah pakhat te ka vun peh ko lai i peh awk pakhat i nihin ni ah mah nih cun tawite Dr. Zel kha ka vun hal te lai i nihin ni ah vun chim ka duhmi te cu rian ka ṭuannak company paoh ah hin safety tinṭan khi kai peng si. Cun an kan chimh peng. E tuzan hin zeidah ka lung a chuak ti ti cu ka vun chim lai nan vun i fiang te lai. Septi tinṭan cu kan kai i kan kaimi ah hin an kan chimmi cu number one ah nanmah safety nan i ralring lai ti si. Second ah quality. Makha kha zingfak te hi rianṭuannak zongah a kan chimhmi si. I tuzan ah chim ka duhmi cu a pakhatnak ah tuzan zongah chim ka duhmi cu kan kaltakmi hna kan ralkap a hlei in kan nih support team nih kan ngeihmi hna mipi nih kan ngeihmi hna CDF Hakha a hmasa bik ah safety a hau. Mah pum i vennak caah mah nunnak i khamhnak caah safety a hau. Cu safety cu a zan fate a ni fate hi kan in hal pengmi hna si. Kan chim pengmi, kan rel pengmi he tiah ka kip khua kip sang kip veng kip he tiah kan chim pengmi si. Cucu kan i ralrin hmasat lo a si si ahcun quality i kan kal ahcun quality kan kal kar ah kan kan minung vialte kha a tlau kho dih ding kan si. Cucaah tuzan ah chim ka duhmi cu a hmasa bik ah safety hi kan kal hau. Cu safety cu nihin ni ah hin ti i kan tuan cuahmah mi si ti kha chim ka duhmi si. Mipi ca safety, Kawlram pumpi ca safety, hmailei quality a ṭhatnak ding ca nihin ni ah kan kal pengmi cu nihin ni i dothlennak hi si. Hmailei caah kan Burma rampi a quality a ṭhat tuknak ding le uknak ṭhat tuknak ding caah nihin ni ah hin heh tiah thi nun ruat loin cawlcanghmi hi a si ti kha tuzan ah hin vun chim ka duhmi si. Cucaah dawtmi u le nau hna, kan kaltakmi CDF Hakha kan fanau le paralṭha hna, hi hna caah safety caah khua kan ruah lo a si si ahcun hmailei ah quality kan hmu kho lai lo ti kha chim ka duhmi si. Cucaah cun tuzan zongah chim ka duhmi cu dawtmi u le nau hna, miphun dothlennak pi tiah hramthawk pin chim lengmang mi a si caah miphun dothlennak a si ko caah hin dawtmi u le nau hna, zeizong vialte thil kan tuahmi hi kanmah le kan si khawh tawk tein kutsam hi rak kan zuampiak hram u ti kha chim ka duhmi si. Cucu zei ruang hmanh a si lo. Safety ca, hmailei quality kan kawlnak ca, kan miphun, kan Lairam, cun kan Burma rampi a ṭhatnak ding caah nihin ni ah heh ti i nunnak pek thisen thap in thisen pek in nunnak pek in heh tiah ral kan do cuahmah mi hi si. Tuzan zongah cu ral donak cu kan dai lo timi kha ka vun nolh ṭhan duhmi si. Raldonak pi kha kan dai lo, a zual chin lengmang ti tu kha chim ka duhmi si. A fak chin lengmang. Cucaah kan kut kan tummi kha samh thluahmah hna usih ti kha tuzan caan ah hika hmun te hin vun in nawl kan duhmi hna si. I Bawipa nih a kan umpi lai i kan ram kanmah le kan ram kan Burma ram aa thlennak ding hi a har tuk si lo. Pathian nih a caan za ti ahcun thaizing kiptu te zong ah a kan pek ding khi si ko. Asinain kanmah nih hrimhrim nih khan kan ṭuan ve a hauh caah nihin ni ah nunnak pek thisen pek in thisen thap in heh tiah rian an ṭuan cuahmah ti kha tuzan caan ah hin vun in chim vun chim ka duhmi si. I atu zongah Iang Iang nih ticket a vun zuar cang i kan ticket te hi safety caah kan hmanmi a si i emergency bantuk si. Cucaah hi kan ticket te hi zei kan ti hnga? mipi vialte nih ticket pakhat inntung pakhat ah ticket pakhat tal hi cu pel lo tein rak kan bawm kho u ti hi cu nawl zong ka vun in duh ko hna. Inntung pakhat ah ticket pakhat nan kan bawmh a si ahcun 50 a si. Hi 50 hin cun rawl lo le ti lo cun ahohmanh hi kan um lai timi hi cu ka ruat bak lo. Cucaah dawtmi u le nau hna, hi safety caah ticket kan zuarmi te hi emergency bak a si ve caah kan zuarmi te hi heh tiah vun kan zuan hnawh zokzok u law cu nih cun rian tampi a ṭuan khawh lai ti kha chim ka duhmi si. Cun a hlei in khua le sangveng khua kakip te kan zuarh dih hnu hna ah EC member hi minung 86 kan um i hi EC member hi minung pakhat ah ticket pahnih duh zong ah duh lo zong ah cawk si. I kan cawk ko lai. Zei ruang ah ti cun makhan cun kan sifak hlei lai lo. Kan cawk ko lai. Kan i zuam lai ta. Cucaah kan cawk ko lai. Inn hin ni zong ah minung tampi nih nan hun cawk cang i minung 27 nih nan hun cawk cang i kan i lawm taktak i phaisa hi heh tiah chuah bu nih zuam hna usalaw emergency si caah emergency in phaisa kha a reng tein hmuh kan duh caah EC member kan zapi te zong in heh tiah hun i zuam hna usih ti kha chim ka duhmi si. Phaisa a rak thawh cangmi ticket man a kan pe cangmi nan cung zongah lawmhnak chim cawk lo kan ngei ti kha a donghnak bik ah vun chim ka duhmi si. Asia ze tuzan caan na kan hmanpi caah kan i lawm tuk ti kha ka vun chim lai i a dang cu a dongh lei ah caan ka vun ngaih cun yang zong he tampi kan vun chim te lai i a dangdang zong kan vun peh ṭhan te lai. Siseh Lalpi pa ka lawm. Tha tuk pakep kan i lawm. Bia lawng te kan ngai e yang yang he. Aw zong kan theih lo nak zong sau. Nungak si lio ma aw tha deuh si le pi sin hu dah aw tha deuh ti zong ka kan vun thliar le. Yang yang kha lasak kan sawm le cu bal te cu instrument ka ti cu lai music box le vei pawl kha neih lo ca khan raw na sak lai. Raw kha aw that that lo aa theih chin nak kha si. Raw in a sak zong khan rak ngai hna seh nungak lio i a aw ma tha deuh an a tun hnu ti kha cuai vun thlai tuan la yang nangmah hlasa ding ka vun sawm ta. Ok, ulalpi pa a ka lawm tuk. E, hlasaknak cu lonak hi a kum kum khat deuh si cang i ya natin a bia te tu le cun fiang te nan theih khawhnak te kan ṭha tein rak ka ngaih piak u te ka duh i ka sak dingmi cu mi tampi nih an zul kho lo timi ka si lai. Jesuh nih kan hnu a zultu ding cu amah vailam tah kha i put in chungkhar unau nu le pa a kaltak lai. Jesuh hnu zulh cu kutkepi a si, pangpar rimhmui phahmi lam si lo, thing le so in a khatmi lam thluan a si. Mi tampi nih an zul kho lo. Harnak pinah thluachuah lam tluan a si. Hmuh khawhmi vawlei ah ro kan ngei lo. Hmuh khawh lo ram ah ro sung kan ngei. Vawlei zongah mualpho in a kan chia lo. Mithiang Paul zong nih hitihin a chim, an ka do i an ka rial zungzal, sihmanhsehlaw ka kekthai bal lo a ti. Kannih cu kuthnawm hnawhnak puan kan si, vawlei ah hin hnawmtin phor kan si. Cucu kutka lamzul nun cu a si. Mi tampi nih an zul kho lo. Harnak pinah thluachuah lamtluan a si. Hmuh khawhmi vawlei ah ro kan ngei lo. Hmuh khawh lo ram ah ro sung kan ngei. Vawlei zongah mualpho in a kan chia lo. Lebanon tlang i cedar thingkung cu thlichia lakah fek tein a dir. Pathian biakinn tawhsaknak ca hmanh a si. Hneksaknak tile tukforhnak thlichia hrang ko hmanh seh kan Pathian caah si tiang zumh awk tlak sal ṭha si ko usih. Mi tampi nih an zul kho lo. Harnak pinah thluachuah lamtluan a si. Hmuh khawhmi vawlei ah ro kan ngei lo. Hmuh khawh lo ram ah ro sung kan ngei. Vawlei zongah mualpho in a kan chia lo. Jesuh citmi la fano te cu rethei ko hmanh seh khuapi chungah lunglawmhnak he an ra ton. Jesuh citmi nun cu har ko hmanh seh van Jerusalem kan tlun tikah mithiang hna nih pangpar ṭhi he a kan hngak. Mi tampi nih an zul kho lo. Harnak pinah thluachuah lamtluan a si. Hmuh khawhmi vawlei ah ro kan ngei lo. Hmuh khawh lo ram ah ro sung kan ngei. Vawlei zongah mualpho in a kan chia lo. Vawlei zongah mualpho in a kan chia lo. Hello. Na bak si. Robux ko na ten vaya studio o duk tluk deng ma chuak thiam thiam yang kan i lawm. Na tun hnu zong na duai rih lo tinak si na cung lawmhnak tampi kan ngei. Atu hnu in cun tlawmpal naa manh chung cu na kan ṭhut kho na kan ṭhutpi khawh pah lengmang cang lai ti kan theih fawn ca khan kan i lawm chin ti kha vun chim ta dawh kan duh. Viewer he vai ah tampi he um kho selaw ti cu kan duh a ruang cu kan chimmi tete nih hin pakhat le pakhat update i tuah i zeiti lai knowledge ti dothlennak kong siah cun atu kan chim lengmang mi a zeizei kip bak in khan knowledge hrim zong kha i chap cio kha si pin ah khan CDF Hakha awareness kan tuah ve asilole CDF Hakha kha kan thinlung ah a um ve i kan thinlung ah a um i kan in dirpi peng ko hna ti khi khin ah khat ti khin kei nu cu ka hei ruah i hi caah cun Lai le Siau zong kha vun tuah thluahmah rih ko u. Cun ka hin Dr. Zel zong nih bia ṭhaṭha vun kan ruah lai ca khan Dr. Zel nih vun chimmi dotkhatnak cun dot dot thumnak tiang hrawng kan kal te men le kan kal manh lo zong khan her cun dot hnihnak zong kan ngol te ko lai cu belte cu biahalmi le cun a vun i ton lo le caan kan vun ngeih deuh lo a si ahcun hmaizarh lei zong maw ti bantuk te zong khan kan kal ṭhan te ko hna lai ti kha vun chim ka vun duh i ka hin dot thum dot hnihnak ah kan vun kal ko le dot dot te kan vun kal ko le Dr. Zel nangmah sinah caan ka vun pek ṭhan i dot hnihnak na rak kenmi dal hnihnak ka ti lai cu vun chim ṭhan dingin caan ka vun pek ahcun na vun chim din khan question bantuk maw tete comment bantuk te kha a um si cun keimah luh loin yang yang vun lut te tuah seh maw dot hnihnak a dih khan yang yang nih khan question ngeihmi um sia um lo sia khan yang yang nih khan dot hnihnak dal hnihnak na chim dih hnu khan vun kan luh piak te ding ka vun sawm chih be Dr. Zel nangmah caan ka vun pek ṭhan. Okay. Tampi ka lawm. Tuna thlau kan sak me o tha lawng si loin a bia hrim kha ka vun ur ngai mi si vawlei zongah vei ka sifak na kan chia lo vanram ca zongah ruahchannak ngei na kan chiah timi kha hmaan tuk mi si bia tha a ngeih zong a nuam. E tu pahnihnak ah kan vun chim hnga ding mi hi the C.S. Lewis e the cauk pahnihnak Khrihfa nih zeidah an zumhmi si tiah timi kong kha si lai. E ka zawn ah hin te Khrihfa nih zeidah an zumhmi si timi kan chimh hna hlan ah ti si a bia thoknak cu Khrihfa nih zeidah an zumhmi si kan chimh hna hlan ah Khrihfa na si cun hihi na zumh ding si lo tiah timi kan chimh hmasa hna lai e ti si. Khrihfa na si Khrihfa na si a si ahcun Khrihfa biaknak lawnglawng hi a hmaan i biaknak dang vialte hi an dih umnak in an palh dih cikcek e tiah na zum lai lo ti si. E, ka tu i kan chimmi hna de ke a hnulei pi a chimmi the greatest sin tiah timi kha beka C.S. Lewis nih hmuh ning ahcun sualnak ngan bik tiah timi hi ruam kai in keimah he cungcuang bik ka si midang paoh hna he beka tang ummi lawng te an si ti ti ruahnak ngeih lo ding kha hika cun a vun chim duhmi si. A idea cu ide si te cun biaknak vialte nih khat dih ko ti nak kha si lo. Beka tinchia he ta tahchunh ya biaknak te timi cu Khrihfa biaknak timi cu tinchia he kan tahchunh si cun tinchia cun 2 plus 2 pahnih pahnih a pawng pahnih cu pali si mah pin na phi dang um lo e Khrihfa biaknak cu mah bantuk cu si silo biaknak dang vialte he an palh ning an palhnak ah khan e an palh cio ko natein veika a hmaanmi he aa naih deuhmi le a hmaanmi he aa hlat deuhmi biaknak pawl khan um e ti si kha 2 plus 2 tiah ti khan cun veika 2 plus 6 equal 2 ti si natein kha 2 plus 2 equal 3 timi le 2 plus 2 equal 10 timi ahcun ka vei pahra tiah timi nakan cun pathum tiah timi cu palh veve mi si ko natein biatak he aa naih deuh e ti kha si biaknak paohpaoh ah hin ka zeimawzat in veka biatak timi ke nih te kan ti lai cu nih nang te cu an rak ngei dih cio ko e mah ca cun Khrihfa biaknak Khrihfa na si ruang ah hin midang biaknak vialte hna hi an palh dih cikcek tiah na khan na ruat lai lo sinatein na ruah khawh ṭhami cu biaknak dang pawl hna zong nih hin veka veke biatak cheubang ka ting ma biatak nih nang te cu an rak ngei ve cio ko ti tu kha cu kha na zumh nong na vei na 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 ruah ding le na zumh ding ah vei kan duh piak e ti khan bia thok mi si kha ti san palhnak cio cu kan palh dih ko sanatein a palh deuh mi le a palh a palh pah mi le a palh deuh mi le a palh bak mi le a palh tuk mi ti cu an um cu mu keimah bantuk kha singhai atu i ral kan i tuknak chung zong ah khan kha kha bantuk te kha um khona palh mi cio cio ko zong ah khan a palh tuk mi le a palh deuh mi le a palh nawn mi kha mah kha cu um khawh kha a si. Ke Khrihfa biaknak kan zumh ning zong ah cu bantuk cu si. E ka zawn hin Khrihfa tiah timi biafang te he atu Laimi nih kan hman ning dan zong ah khan factual mi pakhat khat cu Khrihfa tiah kan ti tikah khan eh vei a hrin ṭhan lomi cu Khrihfa an si lo tiah timi kha a dang cu. Khrihfa tiah timi cu C.S. Lewis nih a idea cun vei Khrihfa zumhnak tiah timi cu hna ahcun thumkomh Pathian zumhnak kha telmi si. Khrihfa nih ve thawhṭhan Jesuh Khrih cu thihnak ra tho ṭhanmi si. Pathian cu ve thumkomh Pathian a si. Khrih cu van in vawlei ah hika zawn rak ra minung tlanh awkah a rak rami si. Kan sualnak ah a thi i a tho ṭhan. Amah thihnak thawng thawhṭhannak thawngin kha a zummi hna cu ve ka ti nunnak thar ngeimi an si timi kha mah bantuk i Khrihfa i kan zumhnak pawl vialte a zummi paohpaoh hna kha cu Khrihfa an si dih ti kha si factual ti timi kha kha sinatein atu i a hrin ṭhan lomi cu Khrihfa an si lo, thlarau co lomi cu Khrihfa an si lo, holh theih lo comi cu a co lomi cu Khrihfa an si lo ti timi kha spiritual idea kha si kha kha cu opinion ah a tla cang ti si. Ani a hmuhnak ahcun kha mi pakhat khat cu Khrihfa zumhnak tiah timi Khrihfa zumhnak maru tiah timi a zummi kha cu Khrihfa si ma kha cu fact ve ve fact tiah timi kha biatak biadik a si. Asinain a hrin ṭhan lomi cu Khrihfa an si lo. Veka thlarau com cu Khrihfa an si lo timi cu opinion si. Zeicahtin mi pakhat khat a hrin ṭhan hrin ṭhan lo tiah timi kha cu veka mi an kong ceihnak le mah ruahnak in veka mi biakhiahnak kha si cang ee ti khan ti. Mah ca cun Khrihfa ti bia kan hman mi hna zong hi judgmental evaluative kan ti lai cu ka veka a zumhnak fact Khrihfa Khrihfa phunglam Khrihfa zumhnak baru aa zumhmi aa tlaih aa tlaihpi mi a si tiah timi aa tlaih Khrihfa zumhnak a zum i aa tlaihpi aa tlaihmi kha cu Khrihfa tiah factual tein ti khawh kha an si ti si. Kha cucanatin a zumhnak tein a nunpi lomi kha tah Khrihfa atu kan ruahnak cun a zumh zumhnak a nunpi lomi kha cu Khrihfa an si lo ti kha fawi bai ngai tein chimnak a fawi te. Sinatin C.S. Lewis ruahnak cun Khrihfa zumhnak cu a zum ko i a min men Khrihfa cu a si taktak ko factual tein Khrihfa cu a si tak ko. Sinatin aa zum a nunnak ah a langhter lo Khrihfa nun in a nun lo khan cun Khrihfa a si lo tiah kan ti kho lo tiah a ti. Khrihfa ṭhalo bad Christian a si ti kha si. Eh mah ca khan a hrin ṭhan ṭhan lo tiah timi le Khrihfa nunnak aa nunpi ma nunpi lo tiah timi aa nunpi lomi kha aa nunpi lo ruangah Khrihfa a si lo tiah kan ti kho lo. Zeicahtiah a zumhnak ah khan vai kha Khrihfa sinak cu a um cang ti kha pakhatnak ah a vun chimmi si. Asinain Khrihfa taktak tiah ti ti simi cu a zumh lawng zumh kha si loin a nunnak in a langhter lai i kha nunnak in langhter lawng kha si amah hrimhrim zong kha chunglei in kha Pathian nih umpi cangmi si ca chunglei in thlen cangmi radical transformation ti si chunglei thlennak a ngei bak cangmi si caah khan a chunglei hrimhrim in khan kha a ṭhami kha si. Okay? Lai Lai holh in kha zei zei si kha dai mirum pawl nih an ti an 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 thil ṭha pawl an hrukmi kha kha a zei sa a thil ṭhat si lo a kung ṭhat si ti an rak timi kha a bantuk pawl kha si. Khrihfa ṭha te kan timinak cu an tuahsernak le Khrihfa zumhnak kha an nunpinak leng lang in an nunpinak kha cun an chunglei an kotho sinak hrimhrim in khan Khrih nih nunnak thar pek cangmi hna an si caah khan Khrihfa ṭha ti kha an si ti si. Kha Khrihfa ṭha lawnglawng kha Khrihfa tiah kan ti khan cun ka vei te a hmaan dih lo ti kha number one a vun chimmi si. Hi vawlei cung minung vialte hna hi phu hnih a ṭhen khawh si ti si. Phu hnih a ṭhen khawh Pathian a zummi atheist Pathian a zum lomi ka ka atheist le Pathian a zummi ka tiah timi khan an um. Kha Pathian a zummi timi hna lak zong ah cun ka phunphun an um. Hindu Pathian zumhdan le Khrihfa Pathian zumhdan kha aa khat lo cu. Kha mah tikah khan ka zei bantuk Pathian dan zumh Pathian a zummi lakah khan zei bantuk Pathian dan zumh ti timin khan minung phu kha vun ṭhen ṭhan kha hau i kha Hindu Pathian cu a tampi lawng si loin zeizong vialte chungah ignite zeizong vialte chungah chung a um hnawhpi hna tu Pathian kha si. Lungthin ka ko kek caw caw chung zong a um na chung zong zong fikfa chung zong um mah bantuk Pathian zummi kha le Khrihfa nih ka vai ka kan zumhmi Pathian kha a vun i dang kha cun Pathian zum cio cio tiah kan ti zongah khan vai ahcun zei bantuk Pathian dah kan zum ti timi khan vun ṭhen ṭhan khawh kha kan si. Kha cun Khrihfa Pathian a zum ko ee ti timi hna lo zongah nizan nai e thumkomh Pathian le oneness an i donnak kan do kha an zumhmi Pathian kha aa dang bak ko cu si ko lo mai. Kan zoh si kan cun thumkomh Pathian na na zumh si cun oneness Pathian cu a hmaan lo kha si ko hnga. Na oneness Pathian na zumh si kan thumkomh Pathian kha a hmaan lo ti khan na kalpi kho na na vun kalpi ve ko hnga. Kha cu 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 ka Khrihfa lak tiah kan timi hna ko zong ahcun kha a tak a ṭha a ṭha Khrihfa ṭha Khrihfa chia tinak kha si loin kha kha Pathian an zumhmi zei bantuk Pathian dah an zumhmi an zumh tin khan kha phu cu vun ṭhen khawh ṭhan rih kha cu a ṭha. Ka ka ti mithmai zoh lo tein keimah ruahnak ka vun bet ko si kan cun C.S. Lewis cu a cauk donghnak ah donghternak kha thumkomh Pathian personal God ti si ani kha cu three three personal God ti kha si ko. Ai di ma cu thumkomh Pathian kha ve impersonal God hman si lo pumpak in ve ka pumpak sinak a ngeimi Pathian maka ka mi kan ti lai cu mi sinak ngeimi Pathian kha thumkomh Pathian kha ani a zumhnak si. E kha thumkomh Pathian a zum lomi kha cu amah i C.S. Lewis idea khan cun Christian Khrihfa cazin a chiah lo ta si ko hnga sanaten a ralring ngai ve. Hika zawn i ka chimnak ah hin ve ka Khrihfa zapi te nih cohlan khawhmi ti khan a ti ngai ti te ko cun oneness pawl hin rak um cang ding si ko. Zeicahtiah cun atu UPC le oneness Pentecostalism hi thongkhat zakua kum ruk in aa thokmi an si. Azusa Street Evangel Revival Group in aa thok bik an si. Thongkhat le zakua le kum ruk a khan vei biatak tein an rak dirnak tu si. Cu hnu ah khan veka holiness te hna an um hmasa cu hnu ah veka atu i UPC cu a hnu deuh ah khan veka mah na hnu deuh i a rak chuakmi kha a vun si. sa chap rih. Ka mah kong cu dang vun si vun si ko selaw hika zawn kan Pathian kong vun chim mi ah khan ka vei ka moral law te timi kong kha kan chim ka moral law te timi cu a tha tha lo vei ka minung nih vei kan tuah kan tuah khawh mi le kan ruah khawh mi pin le rala um mi minung vei zatlang nun nih kalchia pakhat khat nih a tha tha lo tian timi leng a um mi ka vei ka zeizong vialte tahfung ah tiah timi kha a si moral law tiah timi kan cun ka CS Lewis chimnak kan cun Pathian kongkau he natural law kokek ka atu i biological law te kan timi le vei ka physical law te kan timi hna nih khan Pathian kong hi tampi a kan chim kho lo sanatin Pathian kong a kan chim khawhnak cu vei ah khan moral law tiah timi vai ka minung i kan kokek sinak kan law kan ti lai cu ka vai ka vai free will kan ngeih ruangah a zul khomi kan sinak le zulh duhnak le zulh duh lonak kan ngeih khawhnak kan kan hmanmi moral law tiah timi nih khan Pathian kong hi tam deuh a kan cawnpiak e ti khan a vun chimmi si kha what Christian belief tiah timi ah khan kha ti si cun Pathian cu a ṭha tiah timi hi moral law in kan cawng kho lo ti si zeicah ti cun moral law tiah timi cu atu ah hin personal veka personal mi sinak a ngeihmi a si lawnglawng ah khan kha moral law te timi freedom free will freedom ngeimi lawng khan moral law timi cu zulh khawh kha si e ti si kha ma cun Khrihfa nih an zumh tiah timi zei bantuk Pathian dah Khrihfa nih cun zumh ti cun number one sertu Pathian kha kan zumhmi kha si kha cu sertu Pathian timi le sermi sermi sertu timi le sermi timi kha special tein vui thleidan thiam kha hau cucaah atu i science pawl hna zong nih ka amah bia cu vun si lo nain a idea kha hmang in tlawmpal ka vun chim hna cun atu science pawl hna scientist pawl hna nih khan zeitindah Pathian um lo ti an ti ti si cun a sermi vawlei kha an zoh an zoh an zoh tikah natural law timi kokek kokek phunghram chungah khan va kha an zoh tikah sermi thil chung khan kawl i sertu um lo ee ti khan an ti kha ma cu C.S. Lewis nih zei hada tahchun ti si cun inn satu le vei architecture le inn a sakmi inn kan ti lai cu kha inn pungsan cu a suai a suai a suai a suai e kha engineer inn cu an vun sak tikah khan a sakmi inn chungah khan vai inn pungsan suaitu pa kha na zeitluk hmanh in na kawl hmanh ah khan um lai lo cu na hmu kho lai lo ee ti si zeicah kan ti si cun vai ka architect inn pungsan suaitu pa cu ka amah nih vai a kut zung amah nih a sermi amah nih a ruahnak in vai ka a um rih lomi form muisam kha a vun suai i ma cun vai ka inn satu nih an sak i pung a rak chuak mi kha si sinatein khakha in vei a sakmi inn amah amah suaimi inn pungsan saknak chung an sakmi inn chungah khan va kawl len lo inn sa vei pung suaitu architect architect khan a hmuh lo ruangah pung suaitu kha um lo e ti awk kha a si lo ti si ka ma cun cu bantuk cu si ve ka paci suaimi le paci suaimi le a suaimi hmanthlak he vun tahchunh ka a suaimi hmanthlak chungah khan a suitu pa cu va kawl len hmanh law na hmu lai lo sana tein hmuh na duh si kan cun zeidah si cang inn satu a sakmi inn na hmuh si cun inn satu um ti kha cu a fiang mi si architect nih pungsan a suaimi pakhat na hmuh design design a suaimi pakhat na hmuh kan cun design na um ti cu hngalh kha si ka hmanthlak suaimi hmanthlak um si cun a suaitu paci paci saya te masa kha artist kha um ti kha cu hngalh khawh kha si e ti si sinatein minung natural law tiah kan timi cu amah nak khan a vun i dang deuh zeicah kan ti cun Pathian nih hin minung cu amah muisam keng in sermi kha kan si minung veka human nature timi minung kokek kan sinak kong in veka Pathian kong kan ruat lai kan ti kan cun kha nih nang te kha Pathian rak Pathian he kan i pehtlaihnak nih nang te kha minung kan chung han um kha kan leng ah hin veka atu i natural law tiah kan timi paci va suainak inn saknak ma cun atu kokek thilri pawl hna thingram vialte hna nih Pathian sunparnak cu a langhter ko te sam nih a kan chimh i kha cu pawl hna cungah a langhter te cu zeitindah kan hngalh khawh ti kan cun a zum cangmi hna nih kan hngalh khawhmi kha si. Sinain amah kokek thil sining lawnglawng ah khan cun Pathian sinak cu va kawl hna selaw scientist pawl nih an kawl lengmang i an hmu kho lo. Eh, ka ma kha sing ha e sinain minung kan sinak ah khan kan chungah hin innate veka kanmah kan kokek minung kokek sinak hnga ding chan a tha tha lo veka ve ti ruahnak kha kan rak ngeihmi kha Pathian muisam keng in sernak i kan neh nang kha a si kha Pathian cu a tha tiah kan ti tikah hin kha ka zawn i ṭhatnak vialte. vialte a tlai dih tu kha si i mah kha kha Pathian a ṭha tiah kan ti tikah Pathian cu dawtnak si tiah kan ti tik zongah khan kha dawtnak vialte kha kha ka zawn in khan Pathian sinin a rak i thawk kha tinak kha a si. Ka ka Khrihfa nih kan zumhmi cu ka Pathian a ṭha tiah a ṭha ti timi cu evaluation evaluation si cang cu ka kanmah nih kan ruahnak vai ka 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 kan Pathian kan experience in kan hmuhton ning khan kan vun chimmi kha si cang in ka ka zawn ah hin zapi Khrihfa paohpaoh nih vai nih ti kan zem lo kho hnga dingmi kan cohlan khawhmi cu ka Pathian cu vawlei vai ka sertu a si van le vawlei hi amah nih a sermi kha an si tiah timi kha hika cun a vun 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 chim tak duhmi kha cun Pathian cu a ṭha te Khrihfa nih nan zumh i pahnihnak ah vun halmi cu kha Khrihfa cu Pathian Khrihfa nih nan zumh Pathian cu a ṭha te nan zumh asinain cun cu Pathian cu sertu Pathian a si hi vawlei ah vawlei hi a ser tiah nan ti ka ti cun ziah a ṭha tukmi Pathian nih a sermi vawlei cu chiatnak le fahnak le evil in a khah kun ti kha biahalnak kha um kha ka if you say God is good why the world is full of evil zei ruangah dah a sermi vawlei cu evil in a khah dih ti kha vun halnak kha vun si cang kha ma tikah khan atu i zei bantuk Pathian dah nan zumh ti timi kha vun biapitnak cun a rak ra ṭhan i kha dualism ti timi kha um kha ma kha dualism ti timi cu atu ka vei te ka zumhnak ah hlan lio e kha na na thinlung chungah hin kha u vai kha uico rak le uico rang te timi upama an rak kan pek mi kha ma kha nan theih vel ko lai kha ka ma kha dualism idea chu si kha nang ma kha ve kha thatnak na sing cun na chung i ummi uico nak kha ka uico rang kha rawl na pek cun uico rang nih a tei ko lai kan ka uico nak kha vai rawl na pek uico nak nih tei ko lai cun vawlei hram thok ka te hram in a tha le chia cu ral nih do zungzal e te timi kha ma ka kha atu lai mi laka cun ka hngal rih lo na ten Khrihfa ka si ve kan mah he rian tuan tu mi kan vai te Philippine ah an an bochan ngai bi pakhat pastor pa nih radio baka ma kong cu rak chim ko ai zai ma chu zia Khrihfa ruahnak si ṭung lo dualism pe si ko cu kha kan Bible ca zong khan a ṭha ceunak le muihnak hei te pawl kha cu a chim tawn ve ko sinatin kan Bible ca cu zei si ti si cun kha te dualism a ṭha le chia kha a hram thok ten um ve Pathian ṭha le Pathian chia kha ne do e Pathian ṭha nih a tei te lai ti ruahnak kha Khrihfa ruahnak si lo Khrihfa ruahnak ah cun Pathian cungcuang zeihmanh um lo e amah a tluk in powerful simi zeihmanh kha an um lo tiah timi kha Khrihfa ruahnak cu si kha ti cu a ṭha tukmi Pathian nih hi vawlei a kan serpiakmi cu evil te cun a um taktak ko sinatein hi Pathian nih a ṭhami Pathian nih a kan serpiakmi vawlei hi ka something went wrong te kha si ka a rawh rawhralnak nih a khuhmi vawlei a si caah khan a si ko ti si kha a ṭha lo zeicahdah sualnak in a khahmi vawlei tiah ti evil in a khatmi vawlei tiah ti kan chim khawhnak hrimhrim ah khan evil the evil world tiah kan timi ṭhatlonak in a khatmi vawlei tiah kan chim khawhnak nak khan ding ca khan tuan ah kan chim cang bantukin a ṭhami timi kha rak um hmasa hau a ṭhami um lo khan cun a ṭha lomi kha um kho lo ṭhatlonak timi cu absent of goodness ṭhatnak a um lomi maka kha se kha just dinnak timi le dinlonak kan timi hin dinlonak timi hi amah tein umnak taktak kha ngeimi si lo ti si dinlonak timi um khawhnak cun dinnak timi kha rak um kha hau e kha dinlonak hei ti le ṭhatlonak hei ti hna kha cu ṭhatnak le dinnak vai ka chambaunak hmun vawlei kha si kha Pathian nih a kan serpiakmi vawlei cu this is vai ka Pathian nih a kan serpiakmi vawlei cu ka di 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 sualnak kan ti hnga maw ka ka ruangah khan ka something went wrong te kha sa ko hi kan vawlei chungah hin thatlonak cu a um taktak ko cun hi vawlei cu Khrihfa ruahnak ah kan hmuh ka cun enemy occupied land te kha si ka vai ka kan ralpa a simi nih a ukmi humhaknak hmunhma kha maka kha a si tiah Khrihfa ruahnak cun a si. Kha cheu Khrihfa ruahnak khan cun kha ti cun hi vawlei i a khatmi vawlei sualnak in a khat komi vawlei cu ka vai kan nih nih vai kan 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 hmun kan hma si lo tiah timi ruahnak zong kha Khrihfa pakhat nih cun ngeih a ngei khomi zong kha an um ko. Sinain kha kha ruahnak hmaan a si lo ee ti kha si kha Pathian um lo hi a ṭhami vawlei hi hi vawlei ah hin evil timi ṭhatlonak timi evil timi tam tuk um ruangah hin kha vai kha a ṭhami Pathian um lo tiah timi atheism zong kha vai kha ngakchia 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 ruahnak menmen si tiah ti. Ma cun ka hi vawlei hi a khat tukmi sualnak vialte hna vialte he mit i chinh in kha a ṭha tukmi Pathian cu van a um ko i van kan kai tikah zeizong vialte he aa rem dih ti ko lai ti timi Khrihfa ruahnak zong kha ti cawhmi Khrihfa ruahnak si i ngakchia ruahnak menmen a si e ti khan ti. Khrihfa ṭha taktak tiah ka ti. Khrihfa taktak nih kan hmuh hnga dingmi vawlei cu Pathian nih hi vawlei a hmuhmi zong hi ka enemy occupied land ka a tlami vai ka Satan hei ti ko si a foinak CS cun a cauk chung kan Satan timi biafang cu hmang lo na tein ka Satan nih a ukmi vawlei enemy kan ralpa hna nih a humhakmi kan ralpa hna nih a tlaihmi vawlei a ukmi vawlei chungah hin kan um ti cu a hmaanmi si sana cu vawlei chungah cun ka Pathian nih hram thawk tein a rak thuah rak ruah cia dih cangmi si cu vei enemy occupied land ral hna nih an humhakmi vawlei ah cun a fapa Jesuh Khrih a rak thlahnak kha maka ka Khrihfa idea cu si. Ka vawlei hi evil in a khah dih caah Pathian sermi si lo tiah ti awk a ṭha lo. A ṭha takmi Pathian nih khan a kan serpiakmi hi vawlei a si. Cu ahcun kha something went wrong a si caah a si. Kha cu something went wrong tiah timi cu zeitindah a si khawh tiah timi kha si kha. Kha Pathian nih cu zeizong vialte tuah khotu nan ti lo ma? Ma cu cu veka a rawk kho lomi, vai corrupt si lo, vai te nuncan ziaza lei in a pial kho lomi, vawlei a kan ser lo, minung zong a kan ser lo ti kha ruahnak kha um sinatein C.S. Lewis ruahnak khan cun ka cun free will te timi kha si. Ka free will te timi cu vai ka ti kan hyper Calvinist kan ti lai cu atu i kan kan i cun Reform Presbyterian pawl nih khan cun an zum tuk lem lai lo. San zeta cun free will timi kha a tha an hmu lo sinatein C.S. Lewis seh ma cun Augustine siseh cun keimah nih ka hmuhnak zong ah hin minung le kha moral law te timi a ṭha ṭha lo te timi va kan zulh khawhnak le kha va ka Pathian nawl na ngai na ngai lo tiah kan timi le dantat tlak na si dantat tlak na vai tiah kan ti khawhnak kha ding caah hin kha va ka free will te cu kan ngeih kha a hau hrimhrim mi ka si. Kha Pathian nih hin amah nih zeizong vialte a control dih i kha ma cun vei ha vei khan a tahchunh zei ha dah tahchunh ti cun a nungmi vawlei le ma cun vei ka robot robotic vawlei timi ah khan a vun tahchunh. A nungmi vawlei ti cun free will um caah khan hi vawlei chungah cun a chung minung pawl zong kha kan duh ning in kan cawlcang i ma cun Pathian nawlbua kan zulh khawhnak le Pathian nawl kan buar khawhnak kha a ruang bik cu Pathian nih free will a kan pekmi ruangah khan a si e ti kha a tial a tialmi a si. Ka Pathian cun robotic world te kan timi kan cun mi ka freedom kha zeihmanh um hnga lo. Pathian nih zeizong vialte kha a khon a tlaih dih hna i zei he dah tahchun te robotic world te timi khan cun kan hmet lio i kha kan hmet lio khan ralkap ha ralkap ko ko kha kan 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 i ceih te ko si khat te ralkap um khat te ralkap um i ma kan kan thut ter tik na khan anmah ten an cul kho lo tikah zei cang kan tlaih hna tha na na te khan kan kut in kan tuah mi na kha ma kha kha si hnga. Sinain Pathian nih hin kha bantukin robotic world set yo set set yo ti ko lo mai cho ka set yo bantukin khan minung kha sar kha rak kan duh lo. Ka kan vawlei zong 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 ah hin freedom timi le free will timi kha umnak kha ding ca kan si. Cu free will umnak hmun paoh ahcun a ṭhatnak in Pathian nawl zul in vai kan free will cu hmang khomi kan si. A chiatnak in cu kan free will cu a hmang khomi kha kan si. Kha mah te kha hika zawn i C.S. Lewis nih a vun chimnak ah Khrihfa nih kan zumhnak hnga ding timi Pathian kong kan zumhnak le moral law te kan timi ral kan tuknak hnga ding zong ah khan kan ruah hnga dingmi te cu mah te kha si. Ral kan tuknak ah hin ka ral kan tuknak ah siseh, nifa kan nunnak ah siseh, Khrihfa kan nunnak ah hin Pathian nawl zul khomi kan si, Pathian nawl buar khomi kha kan si. Khakha vai the moral the more free will timi a kan pekmi te kha zeitindah kan hman timi kha biapi tukmi kha a si. Kha cu free will timi kan ngeih lo khan cun vai kha vai nih dantat khawhmi le kan tuahmi kan palhnak ruangah khan ka nangmah na ṭuanvo si tiah timi responsibility tiah timi kha maka kha pek awk kha kan ṭha hnga lo. Atu zongah cu free will timi idea cu a um lo si khan cun kha mithat hei ti te hna bantuk pawl hna zong kha vai kha ti a hruh caah si, insanity a psycho caah si, a ṭha ṭha lo timi a thleidan khawh lo caah ti an ti khan cun ka te dan pek hnga dingmi zong kha vai ka vai a dantatnak kha an dorh khawhmi si kha. Vawlei cung i taya zung i umtu ning zong ah khan mah bantuk cu si i kan Pathian zong cu free will pek loin khan, duh thimnak pek loin khan, amah duh in mi kha vai dan a kan tatmi le mi kha vai sual a kan phawmi kan Pathian kha si lo. A ṭhami Pathian a si caah ka ṭhatnak ah Vai ka atia mi Pathian a si caah ka vai ka free will a kan peknak sullam cu kanmah duhthimnak hmangin Pathian sinah vai nawlngeihnak le Pathian sin Pathian nawl buar khomi kan sinak kha maka kha a vun chimmi si. Kha ti kan ti tikah hin C.S. Lewis nih hin Thiang Thlarau rianṭuannak le kan minung hi kanmah tein kan kan kokek sinak kan ṭha dih ko tiah a tinak kha maka kha cu ani nang kha ka hmu lo. E ka kan chim duhmi cu Khrihfa theology ah hin ka Khrihfa ṭha kan si khawhnak le Khrihfa ṭhalo kan sinak ralkap rak kan tuk na ralkap ṭha kan sinak ralkap ṭhalo kan sinak chungah hin hika zawn i kanmah nih Pathian nih kan thinlung chungah a kan serpiakmi kha a muisam tiah kan ti hnga maw ka image of God tiah kan timi khan freedom tiah timi the free will timi cu a um chih ciami kha si ma kha zeitindah kan hman timi kha kha vun ruah ngai ngai kha hau bik kan si kha vawlei pi nih khan cun ka a ṭha ṭha lo tiah timi hna le ve ka ti ruahnak phun kha um ko kha a ṭha lomi vawlei cu Pathian nih khan a kaltak lo hi a ṭha lomi a rawkmi vawlei kha ka Pathian nih khamhnak kha ding ca le amah muisam lo ding in thlen chin lengmang hak ding caah a fapa Jesuh Khrih a vun kan ka ka kan kan thlah piaknak kha maka zawn khan a vun dongmi si i hika zawn ah hin C.S. Lewis nih a chim tawnmi cu atonement ti kha si Jesuh Khrih nih kan caah a thihnak le kan caah thihnak a thawhṭhannak thawngin le zumhnak kan ngeihnak thawngin Pathian nih vei amah sinah minung sinak a ding caah thlenmi Pathian leitang sinak i a kan thlennak kha phu hnihnak what Christian belief te timi ah kha a chim tawnmi cu a si. Hika zawn ah hin kan vawleipi cu a idea la khan kan lak ma cu tu kan vawleipi cu that lonak enemy occupied world te timi kha si kan vawleipi cu kha ve ka kan ralpa nih ve a humhak mi vawlei kha si cu vawlei cu kan si ko cungah Pathian mi hna nih cun struggle kan ngeih khawh nak hnga ding caah le kan ngeih ding cu ko cu hi a ṭha lomi vawlei a tlumi vawlei ah hin Pathian nih a kan kaltak lo Pathian nih a rak kan rat hnawh ko te timi kha pahnihnak ah a vun chimmi si. Okay, ma cu vial cu sisalaw dot thumnak ah khan Christian behavior te timi vai Khrihfa umtu hoi her nuncan ziaza timi kong kha a vun chimnak kan zoh ṭhan te lai. Okay, kan i lawm tuk hringhran siapa na kan chimhmi hi atu lio raltu mi kan ṭa le cang a ngaitu vialte kan ca hin a thar in ruahnak ṭha te cun Pathian thlarau lei zong in a tampi khi kan kan vun fiang mi khi a tampi kan i chap i keimah pumpak hrim zong khi na chim ka ngai i ka chim lo an rak chim cia bantuk in khan na biachim mi ka rak ngai bal lo i tuzaan ni ka vui khatnak si i Bawipa nih an dawt thluachuah tampi an pek mi an si an hman mi na si ti kha kan vun hmuh khawh i upatnak zong kan pek ti kha vun chim ka duh i kei cu part 1 na vun chim te khan biahal ding pakhat te ka rak ngeih ve mi a um i te mah ti tu kha vun in hal ning law adang kha cu ulal pipa deuh nih khan caan vun la te selaw e ruahnak tampi aa dang cio mi ah hin a ṭha bik mi pakhat cu a um hrimhrim ti hi a fiang ti na chim mi zawn ah khan atu lio ah hin a hlei in politic views in kan vun vun focus ko sela ti e kan ruah ning la kan hmuh ning he minung kan ruahnak aa khah dih lo bantukin aa dang cio dih mi kan si ruang ah hin e kan ruah hi kan ruah mi aa dang dih ko bu hin a ṭha bik mi le a hmaan bik mi a dik bik mi ruahnak hi cu um ko ti zong kha vun fiang e e kan i lawm ngai e ka biahalnak cu vun lut colh ko ning law i hi kha a dik mi zei ti hnga na vun fian lo khin cun rak ka hal ṭhan te ko la biahalnak khan ka vun lut le te hi a dik mi a dik mi thil pakhat hin kan i funtom khawhnak ding ah pumpak cio in hihi kan i zuam a hau hi kan tuah a herh ko ti na ruahmi thil khi a ruang cu khi thil kan i sehchih ah khan cun teinak lam zong ah kan phakpi khotu thil a si ti kha ka vun i fiang ngai e e nangmah na ruahnak te na vun kan chim kho ma bia kan halmi na fiang ma dik hi biachim holh re lei ah chambau ngai mi ka si e vun ka thei thiam law i ka biahalnak na vun i fiang ma dik. A kan fun kho tik bik tu thil pakhat mana tu na duh mi siseh. Aw si a kan funtom kho bik tu kan i funtom khawhnak bik ding thil pakhat si. Okay. Ka zawn hen cun kan minung a kan fun ko ton kho ha dik bi tiah timi hen cun kha phun tampi kha um. Atu zong ah hin te te politics lei in kan kal se khan cun ka hlan lio ah cun Khrihfa biaknak kha ve ti ti biaknak kha minung funtomtu ding ah khan an rak ruah i kha kan ti ko se cun kha Khrihfa biaknak zong cu ve ka atu Rom Rom siangpahrang pa chan in kan ti lai cu kha rak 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 hremmi Khrihfa kan rak si i sinatein an man ram chung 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 ah khan Rom pat ve minung khan vun fim deuh cang khuan vun ruat kho deuh an philosophy zong kha vun ṭhat deuh tikah hihi ve ka ti mit hmuh kut ton hmuh khawhmi ka Zeus pathian e ve ka Nike pathian e timi pawl khan zoh tik hna nai vai anmah le te an biakmi an lai phung pathian pawl khan zoh tikah an power kha a si tak ma si tak lo te ruahnak an vun ngei chung chan lio kha si. Ma tikah khan ve ka Khrihfa biaknak e ve te te a power kan te lai cu ka Jesuh Khrih min in teinak an hmuhnak pawl vialte hna kan vun zoh tikah khan kha mah tikah khan hremmi Khrihfa biaknak cu ka Khrihfa biaknak ah anmah Rom chan biaknak ah khan an rak chiahnak caan kha um. Kha mah ka zei ruang kan chimh hna ti cun hika zawn ah hin Rom pennak pin in Khrihfa cu rak hrenmi si i Khrihfa biaknak kha anmah Rom state biaknak ah an rak sernak kha kapkhat cun thlarau lei in tiah vun chim ka cun thlarau lei in an hrin taktak caah a si ti kha ruahnak a um. Asinatein kapkhat len kan zoh si cun kha lio chan ah khan ka hremmi Khrihfa biaknak cu zei ruangah dah ka Rom hremtu Rom nih anmah vei Rome state biaknak ah an rak hman ti cun biaknak kha kha hlan lio minung cu biaknak ah aa tlai khomi kan si, biaknak kha funtom khotu bik ah khan an rak hmuh caah khan ka Khrihfa biaknak cu kapkhat in cun vei thlarau lei si tiah kan ti cun a ṭha ve si ko sanatein ningcang tein political point of view in kan chim si khan cun anmah political tool aa ṭhen cuahmah cangmi Rome rampi funtomtu nak khan biaknak cu kha maka kha a ṭha te an rak lakmi si. Kha cucu tikah cun atu hin ta kan vawlei pi ah hin vei ke atu kan nih kan chan ah hin zei khi dah vei pawl nih politician pawl nih minung fun kho tu an chiah ti kan cun kha zei ti se hlan ah kha cun global warming a kan ti cu mu, a kan ṭhih pheih cu mu. Kha global warming timi cu minung nih kan tuah khawhmi si lo cu. Minung nih kan leng ah khan ummi si. Hi ka cu global warming sinak hin minung nih kan tuahnak kha kan vawleipi kha a lum thluahmah lai i ka khi ka zawn i ka ve horha hna le yikhe pawl vialte hna kha vai ka an ti dih lai i ka vawlei ram cheukhat hna cu vai rili nih khuh hna lai ti kha rak kan cawnpiak mi si. E kha ma ka zawn ah khan cucu minung nih vai ka kan control khawhmi kha si lo. Asinain kha kapkhatnak in vai ka ti spray kan hmannak maw, zei zei pawl vai ka mah pawl hna kha vun kan chim i mah ka zawn ah khan kan UN siseh, ka kan politician pawl hna sana seh, ma cun zei de seh activist pawl khan um cu mu. Kha mah kha kha minung funtom tu ah khan an ti kha minung nih kan control khawhmi kha si lo. Kha tu ahcun zeidah si, COVID lio ah khan zeitindah mi kha a vai a kan control e funtomnak ah kan tuah political tool an hman mu cu de se vaccine kha se salamai zawtnak ngandamnak timi zong kha kha tika funtom tu khan vun kan ser si. Politician pawl hna kan timi nih khan cun kha minung nih kan control khawhmi leng ah khan thil pakhat khat kha ṭhihphaihnak kha kan tuah piak i mah ka zawn khan i funtom kho ding kan he tiah nan an rak leih mi kha si. Kha tu ah khan global warming cu an vun tuah i scientist pawl nih khan global warming a zum lomi kan vawlei hi lum chin lamo te zum lomi scientist pawl nih khan vai kha an vun tuah an vun tuak ti khan zia vai kha hlan lio tein vawlei i temperature a pu ching he a kai tung lo ti an vun ti tikah khan atu zeidah an change an thlen climate change ti si cu kha aa thleng ya ti u tu aa thleng ti si. Aa thleng ti mi cu a ṭhatnak ah aa thleng kho, a chiatnak ah aa thleng kho cu mu. Ka a ṭhatnak ah aa thlen zongah climate change cu kan theory hmaan hi ti kha si lai cu, a chiatnak ah aa thlen zongah ka kan theory hmaan hi ti kha si lai cu. Ka zeidah cu cu climate change timi cu political tool pakhat kha si. Minung nih kan vei kan tuah kho lomi, kan control kho kan control kho lomi leng ah khan thil kha an rak tuah tawnmi si kha. Cucu ngai pawl hna nih an hmanmi le atu kan vawlei ah minung funtom khotu an hmanmi thil vialte hna cu a zei set dah si tiah chim loin an hman bikmi tool ah ni khat bikmi cu minung nih kan control khawh lomi kan ngandamnak maw, kan voi kan pa cin thil sining maw, mah pawl hna kha an vun tuahmi ka si. Kha Khrihfa hna zong nih cun kan i funtom khawhnak hnga ding bik ah tiah kan ti si kan cun kha kanmah kan minung nih kan ruah khawhmi a ṭha ṭha lo tiah kan timi minung pehdan in kan ti khawh bik kha si loin kha minung nih vei kan tah khawhmi lengah kha kanmah kan minung sinak lengah a ummi kha kan nih nih kan i ruih ding kha cu si. Ka ka zawn ah hin ka ti kan Pathian kan ti lai cu, ka Pathian kha kan zeizong vialte kan foundation pi ah kan hman si kan cun Pathian ah kan i funtom khawh ding ah khan maka kan cun a ṭha ngai mi ka si. Sinatein cu Pathian tiah kan timi zong ah cun ka tu kan chim cang bantukin ka zei bantuk Pathian a zummi hna lak zong ah cun zei bantuk Pathian dah an zumh timi khan i ṭhennak ṭhiamṭhiam kha kan vun phan kha. Cu di in kha maka zon kong he pehtlai in khan vei kha te Khrihfa Christian behavior timi kong ah khan vei kha phun thum in a ṭhenmi um i maka zon kha kan vun chim ṭhan te lai, vun i pehtlai te ṭhan te ko la. Thank you. Ka lawm tuk hringhran u Lalpi pa nih nangmah tu nih caan vun la cang ko ti kha vun chim ta ka duh. Ka lawm. Siseh, ṭha bak ngaih nuam taktak si. Hi cu training vai taktak bantuk khin chunitlak seminar phun khin vun um kho sila question answer ha ṭha tein vun kal dih kho sila nuam tuk hnga natein. E, vai ah nan i hal min lehmi ṭha tuk. E, kan kalh sual lai a dal thumnak kha kan pe colh ko lai. Dal thumnak kha kan vun peh colh lai. Dal thumnak na peh dih hnu tu khan a rem a si ahcun kan vun i hal te hna lai. Cun ko seh Dr. Zel nangmah nih vun kan peh piak colh ko dal thumnak cu. Okay. Ka pathumnak ah hin Christian behavior tiah timi kha chim si book tari ah khan maka zon in tampi a chim na tein veikhat i atu chung deuh in kan vun chim lai pakhatnak ah point point pakhatnak ah vun chim ka duhmi cu ka three part of moral morality ti se nun chan ziaza he veika ti part thum khel thum a ngei e te khan ti ama cu khel thum a ngeih mi cu pakhatnak ah fair play ka minung pakhat le pakhat ka social kan te lai cu zatlang nun ah pakhat le pakhat kan i pehtlaihnak ah hin ka tayam hi ata tein ka a fair a taya tein lai holh in khan a taya timi kha zei zei ting ha ningcang tein kan ti lai cu salama ningcang tein i pehtlaihnak mah ka social social vai khel kha ngei pakhatnak ah ka minung pakhat le pakhat kan i pehtlaihnak ah khan ka vai ka ningcang tein le ka vai ka vai ti rualrem tein umnak hnga ding kha morality i khel khatnak si e ti si. Cha nu cun ningcang tein kan umnak cu behavior kha si ngai na tuahsernak cun khan khat le khat kha mi na ei muar hna lai mi na hleng hna lai lo hei ti bantuk mi lai na nawng lai lo hei ti bantuk pawl kha si ngai kha kha pawl ṭhatnak kan tuahmi vialte kha maka kha ve nuncan ziaza morality tiah ti awk khan a ṭha ding rih lo zeicah kan ti si cun zeitluk hmanh na tuahsernak cu va ṭha selaw ti si ka nangmah kha good deeds doing good thil ṭha na tuahnak ruangah khan mi ṭha na si lo ti kha cu a fiang mi si a zia chia tak mi hna zong nih khan thil ṭha khan tuah ko cu atu ah khan ve kha amah lawng bak amah ruat amah zawn le lawng aa ruat ko bak mi hna zong nih khan ka mi lem suainak kha ding kan thil ṭha cu tampi an tuah khawh cu mu khama ca khan a ṭha bak mi na si nak ahcun level 2 kha um hau ti si being good being ve kha doing good lawng si loin being good a ṭha bak mi khan na si hau ti si ma cu internal harmony of each individual a leng in na tuahnak ṭha mi pakhat kha na pehtlang ra thil ṭha na va tuahnak lawng kan mi ṭha ti timi morality timi cu standard tlang rih lo khel hnihnak um hau cu chung lei in mi ṭha hrimhrim kha na rak si hau ti si internal kha ma kha kha chung lei in mi ṭha na kha na si hau kha doing good ṭhatnak tuah lo lawng kha za mi si lo kha kokek sinak in ka mi ṭha a ṭha mi khan a si hau kha cu ka zawn ah khan cun zeidah hau cang Pathian nih minung kan kokek kan sinak an cun kha mah mah free will kha kan hman tikah minung tam deuh cu ṭhat lonak lei ah khan a hmang deuh mi kha kan tam ko ke thil ṭha um e tiah kan timi le hihi biatak si hihi moral compass ka vei ka moral standard cu ka ka nuncan ziaza le tahfung cu hihi si ti kha kan hngalh dih ko na tein ka zata ve ka kan mah duh duhthimnak ngeimi minung tam deuh nih kan cun a zul kho mi nakin a zul kho lomi kha kan tam deuh e ka the first truth tiah timi kha cu ka ve ka kanmah minung nih kan tahfung lengah tahfung taktak timi ka original tahfung timi kha um ti cu ho paoh nih kan hngalh sinain pahnihnak ah kan hngalhmi cu kan zul kho dih lo ti kha cu kan hngalhmi kha si kha ma kha kan zulh khawh dih nak kha ding ca khan Khrihfa theology rak luhnak cu kha mi zeihmanh Khrih an i pehtlai cun mi thar a si tiah timi kha si kha chung lei in ṭhatnak kan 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 motivation ka ve ka ma cun kan attitude kan lungput kha thil ṭha kan tuah duhnak kha zei ruangah dah hihi thil ṭha hi ka tuah te timi kha mah zong kha a vun i a vun i ruat khomi kha si chunglei bakin a ṭhami kha si ding kha kan si thil ṭha tuah kha za lo kan vei kha thil ṭha na tuahmi kha zei ruangah dah na tuah nangmah selfish gain nangmah pumpak hmai ngeihnak caah maw nangmah ca ṭhathnemnak rak chuahnak kha ding caah maw mah kha kha vun ruah ngai kha hau mi si kha atu ah hin conservative point of view in ka chim lai i a hmaan le hmaan lo kha Democrat pawl kan hawi le pawl hna kha vei ka nan i fahsak sual sala i fahsak zongah zeiti awk tha ka ka vei kha conservative point ko cun atu ah US politic kan zoh tikah ka mi bawmhnak ka ramdang bawmhnak le veinak timi kha tampi kha an chim zungzal mi sifak pawl kan bawmh hna cu kha an chim zungzal sinatin mah kha tangka kha an vun zulh tikah a fawi bikin kan chim cun Biden nih khan ka Ukraine ah billion 2 billion 2 vei bawmhnak lak nan duh si cun a fapa Hunter timi pa kha a rak vei vei a sualnak rak kawltu vei vei Ukraine i pro, chief pro, general attorney general pa kha nan a rian nan phuah lo sia cun billion 2 US bawmhnak kha kan pe hna lai lo te rak ti eh kha cu pa cu rian an phuah billion 2 cu vei kha Ukraine cun an kuat taktak i Zelensky le vei Donald Trump le ton lio khan billion na kan kuat mi a kalnak ka hngal lo te Zelensky nih a timi kha biatak si cu. Mah dollar dollar billion pahnih kha khuazei dah kal ti kha vei kai ti an kawl tikah a tam deuh kha cu anmah pawl ke Pu Biden te chungkhar maw kha zei ti ka va kal ko hnga an hmu lo. Sanan kan chim duh cu an sin ah khan a kiar than ti kha cu a fiang bak mi si. Kha ti ka khan anmah ei hmuangnak kickback te mi anmah le rak kiar than mi ti kha um lo khan cun mi ca thatnak kha ho po nih hin ve ke ti mah le kiar than lo mi kha cu an rak tuah lo ti cu a fiang bak mi si. Atu i USD veka bawmhnak pawl an hal mi hna pawl vialte mi sifak pawl zong an hal pawl vialte timi hna vialte hna zong he an sinah kir than mi kha cu um zungzal kha si ko. Kha cu tikah hi hi humanitarian work minung kan bawm hna tiah kan timi hi kan tuah tikah zei ruangah dah kan tuah, zeidah ka motive si tiah timi kha mah kha vun i ruah hau kha si. Cucaah cun C.S. Lewis nih a chimmi kha cu kha thil ṭha na tuah ruangah na ṭha lo, na mi ṭha te sinak kha ding ca si kha kan cun kha moral person te nuncan ziaza lei in mi ṭha te sinak kan cun nangmah chimhrim kan na chung lei in na motive, na lungput vai ka thil ṭha tuah na duhnak thinlung vialte hna zong kha a ṭhami si hau ti kha si. Ma kha internal kha social in a ṭhami, social ti ka cun good action kha social in ṭhatnak si, zatlang nun a kan ṭhatnak cun kan chunglei hrimhrim in minung ṭha kha kan si hau ti si. Cun a pathumnak ah morality te timi cu purpose, zeidah kan vai tinhmi si, nohsung pantain kha zeidah a si timi khan khel thumnak cu si. Kha khel khatnak kha lenglei social khel um, cucun khel hnihnak ah chunglei kha mah pumpak chunglei khel kum cu khel thumnak cu hika zawn purpose ti ka hin cunglei khel tiah kan ti lai i Pathian le nangmah naa pehtlaihnak kha maka zawn kha biapi tukmi kha si ti si. Kha tu cang khan minung ah nuncan ziaza lei ah vei vei rualti khat kan si hnga, kan i funtom nak hnga kan ti nak cun number 3 hi aa thoknak mi cu si. Pathian le mi kanmah kan i pehtlaihnak ah khan maka zawn ah khan morality tiah timi cu a dir i khi ka zawn ah khan Pathian le kan vai ka sertu Pathian, sermi pakhat sinak kan sertu Pathian he kan i pehtlaihnak kha cucu sermi Pathian, Pathian um lawnglawng ah hin hi vawlei cung ah hin purpose of life, nun man ngei kan sinak le nunchan ngei kan sinak kha a ummi kha si. Ka nunnak sullam ti a ngeih khawhnak kha ding ahcun sullam petu Pathian kha a um kha a haumi si. Sertu Pathian kannih cu a sermi kan si e, kan sertu Pathian he kan i pehtlaihnak kan khan morality khel te timi zong cu ka zawn in khan cunglei khel in aa thok hnga dingmi si. Cucun chunglei khel in mi ṭha kha a sa sing hnga ding kan si. Cu thokon cun zeimalo ah ke ti ti social zatlang nun ah lenglei khel in mi ṭha good deeds tiah timi kan tuahmi zong kha a ṭha bak tiah cohlan awk kha a ṭha hngami si. Kha hi pathum vei ka nuncan ziaza khel tiah timi pathum cu zeitindah vei te Obama a lak ti si kan cun vei ka the fleet of ship ship ti si kha tinbaw a bu in khualtlawng timi tinbaw khan a tahchunh kha. Social ka zatlang nun ah ṭhatnak tiah kan timi cu hi tinbaw vialte kha vei ka formation ka ningcang tein vei ka khualtlawng ti ding mi khan si. Khat le khat aa pah no chaw hnuk lo ding in khan ka vei zeitin mon maw an i hlat maw salo le ka ti i pah i pah dih lo ding khan ningcang tein formation ngei ding khan si ti si. Kha bantuk formation ngei mi khan morality in kan zoh si cun zatlang nun ah vei ka vei fairness te timi te ya hme ta te le ningcang tein kan nunnak kha maka ka pakhat si. Cun pahnihnak ah cun internal ka chunglei khel kha si he ta ta chun ti si cun ka maka zone vei ka ti tinbo a buin khualtlawng mi kha pakhat cio kha anmah pakhat cio kha chunglei sinak an a ṭhami te khan si hnga ti si. An seh zong rawk lai lo eh man cun kha rawhnak a pemmi zong an ngei lai lo, zapi sinah te khan ṭha tein khualtlawng mi kha an si kho kha. Each ship must be in good condition. Vei ka mah ti a bun khualtlawng timi vei ka tinbo pakhat cio kha chunglei in anmah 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 an sinak ah khan ṭha ṭhami te ka chunglei ṭhatnak kha ngeimi an si hnga e ti si. Cun pathumnak ah purpose te timi ke pantaing he pehtlai in khan hi tinbo vialte cu ve hmun khat tiah khualtlawng timi si ko ti nak ding cakhan pantaing pakhat, tinhmi pakhat, vei ka kalnak lei pakhat kha a ngeimi kha an si hau te kha si. Kha cu bantuk cun an in chimnak ah cun morality ti three part te kan timi ah khan kha vei ka lenglei a phei lei i tonnak social social ka zatlang nunnak lei khel kha um, chunglei kanmah kan minung kan sinak kan being good timi kha um kho si. Cucun mah vialte aa thoknak cu kha sertu Pathian he aa pehtlai kan i pehtlaihnak thawng khan man khan a vun i thok a si dingmi kha si ti si. Kha cu dih hno du thawng an cun kha ṭhatnak timi cu khel khel thum kha um i. Morality ka ka zatlang nun pumpak nun cun ka a fawinak kan cun thlarau nun hei ti ko seh Pathian he kan i pehtlaihnak ah khan kha bak khial thum kha hmun khat te ah khan rian tuan ti ding mi kha an si. Kha ma cu mah ti hnu khan caan cu kan ngei ti lai lo e kha ve ka a chimmi cu seven virtue timi kha si ka cun cardinal virtue timi le theological virtue timi kha ka nun dawh kan ting ma thatnak ma ka pasarih um e a hmasat pali hna he zemlo ah ve cardinal virtue te timi kha si. Cardinal virtue te timi cu kha hmuh khawhmi ka ve kan ve nuncan ziaza tha simi pawl hna le ka civilize ka ningcang khuaruahnak a ngeimi kan ti lai cu mah pawl vialte hna nih cun hi hi cu ve ka nuncan zia nun dawh a si tiah an ti khawh hnga dingmi thil pali a chim hmasa. Cu pali nak cu pakhatnak cu prudent te si. Prudent timi cu ve ka good common sense ngeih khawhnak kha si. Kha common sense thil pakhat khat kha tha tha lo ti khawhnak kha ding ca khan zei thil dang hmanh si loin ka common sense ve ka mah zatlang ruahnak kan ti lai cu aa hrawm khomi sinak kha herh a vun timi kha si. Hika zawn hin a chim duhmi cu common sense ti ka ti ka hin ve kha Khrihfa cu ti si ka kan thinlung kan lungput ah hin ngakchia bantuk kan si awk si ti si kha child, the heart of a child ka ngakchia thinlung put kha kan ngeih awk a si. Sinatein ti si upa thluak ngakchia kan thinlung ah ngakchia kan si awk a si, kan lungput ah ngakchia thinlung put ngeih awk kan si. Sinatein ngakchia bantukin khuaruat lomi kan si ding salo, kan thinlung ah cun ngakchia bantuk si ding kan si. Ma cun veka ruahnak lei ah cun khuaruat kho ding ah upa upa lu kan ti lai cu ngakchia lung upa lu ngei hnga ding mi kha Khrihfa cu kan si. Ka mi te ka vun uar ngai mi cu tu cha tu kan Khrihfa kan sinak ah hin thluak cu e ruahnak hau lo cu kha ban nga ta chim mi kan um i Pathian cu a fim bak mi si cu a fim mi Pathian si e ka khuaruat khotu Pathian si ningcang ten khuaruat mi ka mi Pathian si ca amah muisam kengin sermi minung kan si ca hin Pathian nih hin thluak hmang ding cu a rak kan duh hrimhrim ko. Kan hman ning le kan hman zia tu kha mah tu kha ka ruah ding ka si. Cucaah cawnnak hau lo ti ti kha chim ding si lo. Zeicah Khrihfa hlan lio i an chimnak zong cawnnak hau lo ti timi chimmi pawl hna nih khan okay an chimnak cu hlan lio ka zultu pawl hna zong cu cawnnak an rak ngei tung lo ka ve ka cawnnak ngei lomi an si cathiam lo te pe in ti ko kha a si ko. Asinain Khrihfa biaknak timi cu itself C.S. Lewis bia hman cun Christianity itself is education ti si. Khrihfa si hrimhrim hi cawnnak pakhat cu si i cucaah cun pei vawlei lei sinak an cawnnak ngei lomi bak hna nih khan atu Peter te Johan te hna nih vawlei cung thlengmi ca an ṭial khawhnak cu zei ruangah dah si? Khrihfa an si. Vawlei cawnnak an ngei lo ding Khrihfa sinak kha cawnnak phun khat kha si. Kha ma ca khan kha formal education kha tinak silem a herh tuk te kan tinak cu silem lo na tein khuaruat khomi kan sinak kha Pathian nih a kan duhpiakmi kha si. Cucaah kan thinlung in ngakchia thinlung ngei hmanh usulaw kan lu cu upa lu khuaruat khomi lu si ding kha maka pakhatnak ah a vun chimmi si. Pahnihnak ah temperance ti si. Temperance timi cu veka moderation zeizong vialte kha a zatawk vei zoh dawh ning tein self control mah le mah aa tei khomi kha kan si kha. Nomnak ah veka i nuam bak lo ding kha Pathian nih a kan duhpiakmi si lo. Zeicah Pathian nih i vei i nuam hna seh, nunnak duhdim ngei hna seh ti vei a langhnak cu sermi kan sinak in khan a vun lang colh zongmi kha si. Cucaah Pathian nih khan minung in ser hmasat kha thok khawh si cu hramthok te minung a ser i cu di hna hnu ah khan ei awk din awk zong ngeih lun ah ei zong pei hau hi din zong pei hau hi tiah ti khan ti a a mui tuk hi ta tiah ceunak te hna zong ka ser piak kha minung ser dih hnu ah khan ser piak khawh ning kha si. Satan sernak thil kan zoh tikah zeizong vialte kha Pathian nih timh din hoi minung kha donghnak bik ah kan sernak sullam cu nunnak duhdim ngei hna seh, nuamhnak he a zatawk cu ngei hna seh tikah Pathian nih a kan duhpiak mi cu si. Khamah ca khan nuamhnak he a hlei hluak in thil va tuah timi kha pum i hremnak zongah a hlei hluak in i hrem tuk timi kha Pathian nih a kan duhpiak mi si lem lai lo. Mah cu cun nuamhnak lei zongah a hlei hluak tuk in va nuamh kha Pathian nih a kan duhpiak mi si lem lo. Ke C.S. idea cun pahnihnak ah nuncan do do ve nun dawh nuncan ziaza tha timi cun temperance timi kha si. A za tawk in ka mah le mah aa uk khomi mah le mah aa tei khomi sinak kha si hnga. Cun pathumnak ah nuncan duhnak te kan ti kan nunnak kan justice upade mi ata chin kan ti lai cu ka justice that mi fairness ka ve ka ke hi cu ataya taya lo te timi nak khan kha taya tein aho po kha ka ningcang tein i pehtlaihnak kha ngei khomi kha kan si hnga. Cun pathumnak ah cun palinak ah cun fortitude ti si. Fortitude ti timi kha cu a idea cu ka vei ralthatnak silole intuar khawhnak timi kha si. Kha hi vawlei cung kan nunnak ah hin ve ka intuar kho bak mi cha kan si cu ka intuar khawhnak kha kan ngeih hnga ding mi kha si. Kha kan ral hna zong nih ve ka kan ruahnak aa khat lo mi hna kha zei si ma chikkhat chikkhat te bia kan vun al tuk tikah khan kha kei cu ka holh rak ngai e. ka holh rak ngai te kan bia al cu ka ṭhawng bak lai cu phe tu lo ti cu ma te khan bank ah ka duhmi zong an um len ko le cu cilchak ah ka duhmi zong an um len ko le cu si ko lo mai. Asinain maka zawn ah khan zei si an tuah lonak le kan bengh lonak cu prudent kha endurance i intuar khawhnak te timi kha i sum khawhnak te timi kha maka veka nun chan zia za do te timi ah khan avun um mi cu si kha ma cu pali cu veka ethical ve nun dawh a ngeimi paohpaoh nih khan mi pakhat khat chungah an hmuh tikah ah hihi cu ka nun dawh si tiah ti kha hngalh khawh a si ee ti si. Cun kha virtue pathum chim cu theological virtue ti si. Hi ka cun cu kha Paul nih a kan cawnpiakmi zumhnak, ruahchannak le dawtnak te timi kha zumhnak ti ti tikah khan Pathian zumh kha a ti duhmi kha si ko i Khrihfa zumhnak kha chim si kan cun Khrihfa nih ka vawleicung Khrihfa mi paohpaoh hna nih hi cu kan Khrihfa muru si tiah kan i hrawm khawhmi a zummi paohpaoh kha Pathian zumhnak kha ma kha zumhnak tiah a timi cu si. Kha ma cun ruahchannak timi kha cu atu i nihin ka sinak nakin a ṭha deuh in a kan cheupiakmi ka ti a ṭha deuhmi saduhthah ngeih khawhnak kha ma kha ruahchannak te kha ti kho. Atu zan i hla vun kan sak piakmi te kha hi vawlei zong ah har tuk in a kan chia lo i hmailei ca zong ah ka vei ka a ṭhami a kan chiahpiak ko kha ka ruahchannak ka si. Atu i ral kan tuk lio cuahmah mi hna zong cu hi vawlei kan nunnak kan a har bak ko. Sinatin kan i ruahchanmi cu atu kan ngeihmi vawlei nak hin a ṭha deuhmi vawlei ka atu kan ngeihmi freedom nak in a ṭha deuhmi freedom kha zeitin dah kan tuah khawh hnga ti si. Nunnak pek in ka hodah ral tuk cu duh lai kuan lak le zin lakah ke kan hmit lio i zei ti si kha ban bannal bannal in vekha bannal chain chal kan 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 khen a fak tuk chu mu kan ti kan i thup mi kha si ho po ca sinatein hi kan mino hna pawl nih an ruah mi cu dei si an lungthin chungah an ruah mi cu si atu kan ngeih mi kan vawlei nak an hin kan Lai mi hna zong nih kha vawlei vawlei tha deuh kha vun cohlang hna seh ka kan kan ram chung zongah democracy taktak zong selaw ṭhancho tluk in ṭhangcho ve u si ti chunmang ngeihnak in khan atu kan sinak in a ṭha deuh mi ka ka a taya deuhmi vawlei sernak a ding ca kha kan tuah piak mi si. Hi ka hin vei keimah zong cu ramdang ummi ka si ka ke ka zon Korea ka ke vei ka mileng khan chung ten ka cazohnak khan chung ten ka cu kha bang te ka rak chimmi zong he kap khat in cun chim ngam lo ding cu ka si ko. Cu chap chap lo i ral tuk hlan hmanh i rak zammi ramdang i ummi pawl hna nih ram chung i raltu cu mi kha cu kha bang i te kan va sik hna an kong kan va ceih len hna khi cu i ruah awk hrimhrim cu kan si ko. I ruah hrimhrim cu kan si ko. Kha kanmah taktak ah khan vun si se tu i vei ka mi khat le pakhat bia kan bia kan i alnak hmanh ah khan zachia ngaimi kan si ko ko cu. Violence te timi kha kanmah kan cungah tlun tik kha kan cun aa sum lomi kha kan si ko ko. Cucaah cun ramdang i ummi kan unau pawl hna kan bawmh khawh hna cun bawmh hna ding a si ko. E kan ṭanpi khawh kan ṭanpi hna kan ṭanpi duh lo hna ruangah kan doh awk hna an si lo. Ṭanpi lo timi le doh timi cu aa dang tukmi ka si. Cucaah hika zawn in Min Aung Hlaing le zongah kan zoh tikah khan amah lei in dir na doh lo si kan cun amah lei ṭang na si ko cu. Jesuh Khrih bia kan zoh cun a kan doh lo mi cu kan lei ṭang si ti kha si ko e. Kan na doh lo si kan cun a lei ṭang na si ti kha vun chim duhmi a si. Ka hope tiah timi ruahchannak tiah kan timi cu atu kan si cangmi nakin hin a ṭha deuhmi vawlei kha duhfah si lo kha kha ve ka saduhthah ngaih timi cu duhfah si lo kan hi nakin hin a ṭha deuhmi kha ngei kho u sih tiah timi kha si. Kha donghnak ah voi pathumnak virtue cu love kha dawtnak kha si. Hi ka zon dawtnak tiah timi kha cu kha Pathian kan dawt le vai kan innpa kha kanmah bantukin i dawt ding kha si. Kha ka zon innpa kha nangmah bantukin na dawt lai timi hi a biapi ngai cu. Kha mi nih Khrihfa nih hin mah le mah i dawt lo, mah le mah kha vai kha i zohkhenh lo kha a kan cawnpiak rua tiah kan rel si lo. Mi midang kan va dawtnak hna board vai kha foundation cu Pathian kan dawtnak le kanmah le kanmah kan i dawtnak ka si. Kha nangmah he vun i zoh hmanh na thei bak ko cu, keimah zong kaa thei bak mi si. Duh ka nun lo ning, ka chiatnak tam ning, ka fihnak tam ning, asinain ka chiatnak le ka tlantlinnak duh ka nun lo nak kha aa thei tuk mi ka si ko natein keimah le keimah cu aa daw lo in kum kho lo cu mu. Kha cu ka kan ralpa hna zong cu kan zoh tik kan fih an nung tuk ko le duh an nunnak hrim khi um lo kho mi ka si. Asinatein nangmah zong kha duh nung lo takmi na si na theih ko na dawt bantukin kha vei na ralpa fihnung tukmi nangmah an raltu le tha duhmi zong cu kha dawt awk tlak tiang cu va dawt ding kha si ko. Cu ral dawt tiah kan ti tikah khan ral i tuknak ah kan ti khan cun kha mi i thah dan zong ah cun murder te lai nawn timi le thah timi kha kan vun thleidannak kha um i kha fak taktak in fak chin seh tiah zatchiat taktak in mi that hmang mi kan um cu. Asinain a ka thah lo cun vei ka thah lo si cun a ka thah ve cang lai tiah tiin khan kha vei kha a khual rang deuh in maw ka vai ti thah thahnak kha cu um ve ṭhiamṭhiam mi kha si. Kha ral i tuknak ah lai nawn te timi le thah timi zong cu thleidan khawh ṭhiamṭhiam kha si. Cu tikah na ral na dawt hna lai tiah kan ti tikah hin ka ka vai ka dan kan tat hna lai lo vai ka kan that hna lai lo tinak kha si lo ka ral i tuknak ah cun i thah cu hau ko. Sanaten lai nawn thah ni thah lo ding kha kha biapi ngai mi si. Khrihfa kan sinak ah mi pakhat nunnak kan lak tikhan cun zei zeiti phe thuh lo te kan thluak chungah a tang peng ko lai. Kha mi cu ka that bal lo. Atu ah hin vei ar ar ka rak thah bal mi ka nu nih a rak ka zuat piak mi ar ka rak thah bal mi kha ka ka uar bik mi ka zoh thla tuk mi ka ar kha khualtlung kan rak ngei e ma cu cun vei ka lai phung um cun ma cu ma ar ti lawng cu ma ka ka uar tuk mi aa dawh tuk mi ka ar ti lawng cu thah cu kha si ko ka nu nih a ka thah ter e mah tiang man cu tu tiang man he ka thinlung ah a tang. Eh, ka minung nunnak vun lak te timi kan fa kan nau le hna ca hin anmah zong nih kanmah nih va chim len le va sik len kha hau lo. Moral compass ngeimi an si. An thinlung chungah ka mi pakhat nunnak an lak tik hin zeitluk in dah an tuar lai i zeitluk in dah an mang a rawt lai i timi kha um, um zungzal mi ka si. Cucaah cun anmah kha va, va, va thangchiat len nak kan hi bantuk i trauma mi nunnak pakhat an lak bel ruangah an rak ngeihmi thinlung harnak tu ah khan zeitindah kan bawmh khawh hna lai? A cangmi cu cang cang i hi cannak chung hin kha freedom an hmuh khawhnak kha ding caah thlarau len siseh, ruahnak psychology in siseh, zeitindah kan bawmh khawh hna lai tiah timi tu kha kan dawt ve hna si khan cun kan ruahpiak hna hnga dingmi kha a si. Ka cun donghnak ah vun chim ka duhmi cu kha Satan kha ka mi dawt tiah kan timi cu dawt awk tlak lo kan dawt khawh kha si timi kha Philippine ah ka rak chim i kan hawipa pakhat pa nih zel vai dawt awk tlak lo bak mi Satan cu zeitin kan dawt ma hauh ve te khan a ka ti. Ka ka vun ruah tikah mah lio cun a ruah awk kha ka vun thei lo. Ka vun ruah tikah Satan hi vai dawt awk tlak lo tiah a hmumi kan um hnga maw? Ka dawh ngai tin ra kho cu kan sinah. Dawt awk tlak lo te cu cu tu Satan te kan hmuh ning ke a ha sen e ha vei pi taksa sen di ki ngei mi he ti bun tuk kha makhan kan hmuh cun hom da kan duh hnga kan tlik tak cio ko lai cu mu. Sanaten Satan nih a kan tukforhnak le kan sin rak tak ah hin kha nungak or mina cun nungak dawh te zong si kho ko cu. Duhnung tuk. Kha duhnung tuk te timi sinak an khan zeidah si ka kan Pathian he a kan sertu Pathian he kan i pehtlaihnak hmasa kha mah ka kha hau ngai mi si. Khua caan khua caan cun Pathian hi dawt a har ngai. Hi kan ti cun a kan zohkhenhtu hnga ding a kan dawtu hnga ding mi si kan tonnak hi vawlei cungah harnak tampi kan ton tikah Pathian cungah thinhun hi a fawi ngai ngai mi ka si. Asinain zeizong vialte hlan ah kannih cu sermi kan si. Sertu nih cun kanmah nakin a ṭha deuhmi cu a khaan ko hrimhrim lai timi kha theimi kan si caah hi kan tonmi harnak chung vialte zongah hin Pathian kha kaltak loin Pathian he i pehtlaihnak in kan nuncan kan ziaza seh nifatin kan nunnak ah khan hramthok in kha chunglei thlennak in le zatlang nun ah nun dawh nung ding sin kha hika zon hi C.S. Lewis nih a vun chimmi cu ko part 4 khan cun thumkomh Pathian kong kha si cang e caan kan vun ngei lem ti lai lo e mah vial cu sisala tampi ka lawm. Siseh, ṭha tuk Pu Zel na chimmi Dr. Zel na chimmi ṭha tuk kan i lawm. Ngaih cim lo si a nazi vun tuah cu vun sau pa mi lo nain vun ngaih khan ngaih nuam tuk e vei a tawimi te lo e kan i lawm tuk hringhran. E a karlak ah tuzan kha thawng vun thanh tang duh tuzan kha Kan bank account kha zel kha kan check kho lo i tuzaan i tangka rak rawnmi nan um len kho men, ticket rak cawm zong nan um len kho men na ti khan update kan rak tuah kho lo. Online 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 kha an check khawh lo ca khan zarhpini zan tu khan tuzaan i a lutmi tete le update ummi tete kha thawng kan rak thanh te hna lai cun atu kan vun chim bantuk khan ticket kha Tukum caah cun a hramthawknak zong si le a donghnak zong a si ko lai caah cun nan sang cio ah nan khua cio ah nan Khrihfabu cio zong ah maw ti pumpak cio khan ram phanh te hna le tikat kha pakhat a sawm nga ti si ko caah khan a si khawh chungin a rak kan bawm cio te law timi te kha a kan la vun than vun vun i tanh ta duak ka vun duh i Usiang Question na ngeihmi um lai maw? A chimmi ka ṭha tuk i question awk zong khi um lo tuk in ka rel. Um. Question awk zeihmanh ka nei lo. A donghnak i vun chimmi te kha hika i Rungtlang au thawng le highlight vun tuahmi te kha Min Aung Hlaing do lo mi paoh cu mah lei ṭang nan si tiah Dr. Zere chimmi kha mah kha dih. Mah kha tu thla chung cu mah kha repeat kan tuah lai, repeat repeat kan tuah lai mah kha Khrihfabu kip, pastor kip, evangelist kip a kan kuat lai mah kha. CLP pa kan lo kan ka lawm ka lawm Dr. Zere kan i lawm tuk. Zei kan ti lai. Ti tuzan na chimmi pawl kha hika in yang zong nih tunai kha vun ka text vun ka text thli te no tam tuk a tial cang hi sia ka nuam tuk hei te mah bantuk cun online comment kan pe mi zong khan an um ve kan i lawm taktak si zan khat te tu bantuk in te caan kan rak pek tikah hin hi kan caan pek mi hi ṭhahnem seh santlai seh ti kha kan duh mi si kan dothlennak ca siseh nifatin kan nunnak ah siseh kan zumhnak ah siseh ṭhangcho usih santlai si ti kha kan duhmi si caah khan tuzan i rak kan join mi rak kan ngai mi hna mipi nan zapi chuan keimah pumpak aa lawm ticket kha pakhat ah song khat ah 50 te si mah ti kha tuzan cawmi khan an um bak lai kan bank kha aa thleng mu kan bank kha bank thar kan on i mah caah khan update update kan van tuah kho lo ruang ah a si lai tiah ka ruah i zarhpini zong ah khan hika kan rak ṭhu ṭhan lai i mah kha dollar 50 ti si hleice North America North America mi hna caah cun dollar 50 cu nazi pakhat pahnih te nan hmuhmi cio kha si ko caah khan rak kan tanh bak te te kha cung te ka mun lut ta keimah zong he pali panga ka cawk cang ka cawk sap thluahmah rih lai cu rak caw ve timi te kha te a ka ven cah duh fawn mi hna si ka lawm Lalpi pa. Ca price kha Apple product atu donghnak a chuahmi si Pro 16 mas cu. 17. 17 Apple product 17 kha top to bottom tiang kha price pahra um la te. 10 prices si lai. Maka 50 in cun aho hmanh nih iPhone Pro 16 17 cu kan caw kho lo cu. Cun Christmas laksawng bantuk si lai. Kan hawile kha Christmas laksawng kha iPhone Pro 16, 17 kan cawkpiak earbud kan cawkpiak ti bantuk in khan Christmas laksawng kan i chuah ti bantuk kha i ruat hna selaw atu Christmas vun phan lai kan on ting kan on te ding mi khi December ni 33 si le thlakhat chung caan um ma khan duh le pakhat pahnih pathum lawng zong si lo pali panga zong kha cawk khawh zuam hna si lo Christmas ni 33 ah hin cun vai ah nuam tein zeiti lai onnak zong cu kan vun tuah te hna lai. Zei zong ah atu kan chim bantuk khan zumhnak ruahchannak dawtnak tiin kha vun kan khar piak i thumkom pathum kha cu oneness pawl sinah thawng thanh ta hau mah dih hnu tu khan na vun kan chimh te lai hmaizarh lei ma zar nawl lei ma oneness pawl kha tampi vun khomh chin khan question kha a vun luh pah kha nuam lai e a donghnak na vun kan khar piak mi dawtnak zumhnak ruahchannak le dawtnak timi te ah khan kan vun dong lai tuzan cu e tuzan ah CDF Hakha zong atu i kan chim lengmang tuk in zumhnak dawtnak ruahchannak te ruahchannak le dawtnak kha si CDF Hakha zong nih khan mipi hna i dawtnak kha kan herh ko. Cu kan chim lengmang ti ruahchannak an ngeih khawh nakhnga ca ral tei khawh nakhnga ca ding le cun an eidin khawh nakhnga ca ding khan an i ruahchanmi cu Pathian kha cu Pathian sang i mipi hna kanmah a kan bochanmi kha si i ramdang ummi mipi hna kha kan bochanmi kan si ve caah a kan ruahchan ve ngaimi kan si caah khan ngaihchiat chawva ti hrim kha dongcat lo tein ka ba cang kum nga chung sang ka thawhmi he a tam liangluang cang ti lo te khan heh tiah ticket zong kan caw cun atu i kan chim lengmang tu Hakha Laitlang lak rih lo cu Hakha le Tidim. Tidim le Khaikam le cun Thlantlang ti mah lawng hi tang i tukum chungah an la lo ti chim khawh si lo. Khati va luh hnawhnak hnga ca ding zong khan nangmah le keimah kan i tel lo cun a caan dih hnu khan cun a liam cang hnu cun e ti kha si ko. Cucaah cun Pu Kep nih a vun chimmi ka uar tuk cu safety timi kha si. E, safety kha a tlamtlin lo cun quality kha a ṭha zong chuak kho lo timi te zong kha ka vun uar ngai. An safety a ṭhat lawnglawng ah khan kan Chinram mi a tang rihmi khua pawl kha lak khawh ding dirhmun ah a si ca khan anmah ca safety time zeidah si luchin kaden meithal zenkuan kha vialte kha a va si caah khan kha vialte kha kan ngeih khawh nakhnga ca ding ahcun tikat zong kha vun cawh hna sih cun ngaihchiat chawva zong kha vun thawh cio hna sih law timi te kha biadonghnak lei bantuin ka vun kal ko i kan i lawm. A dangdang kan kal ti lo. Dr. Zel sin ah khan a donghnak bi a donghnak ah na siaherhmi atu i na chimmi dal khat dal hnih dal thum chungin na vun komh duhmi a um cun minute pathum li in vun kan komh piak ṭhan law mipi sin zongah na siaherhmi um cun vun kan chim piak law cun kan donghnak ah ti atu i kan ram ca siseh CDF Hakha ca siseh cun a fawinak cun kan Chinram zong hi cheu hnih zong in aa cheu cang ko rua tiin vun ruah a fawi te. Asinain Pathian nih rem a ser lai i cheu hnih bantuk i aa cangmi zong hi vei ah hmunkhat ah We are one in Christ and Chin timi ah khan kan phan kho te ko lai timi kha keimah pumpak cu zumhnak ka nei i mah vialte zong kha nangmah nih a ṭha na ti ning khan thla zong kha na kan campiak beh law tiah puzel kha nangmah ka vun sawm ṭhan biakomh le biatlang komh le cun a donghnak kha te thlacam thlacam beh ding ma cu skal ma pu siang nang mi vun tan ta duak mi um ti ma um ti lo salama. Um ti lo um ti lo tha diam. Ke pu zel Dr. Zel nang ma sinah. Okay, ka tu zan kan chimmi chungah ve a donghnak ah vun chim duhmi cu tu i C.S. Lewis te kong chim chim kan vun chim lai The Greatest Sin te timi sualnak ngan bik te timi kha tuan ah kan chim cang but ni nih hmuh ning ah khan cun ve kha pride ka ruamkainak te kan ti lai ma ka ruamkainak kha zeizong vialte sualnak vialte lakah ngan bik si te khan ti a ruahnak ah cun zeicah kan ti cun hi hi Pathian Pathian do bakmi ruahnak a si. Satan a tlaknak cu a ruamkai ca Pathian tluk sinak kha ding caah khan aa ruah ca khan a si e ti si. Cu ruamkainak kan timi cu a kokek sinak khan zuamcawhnak ngei bakmi si ti si. Atu ah a vun chimmi Laimi chung i kan i kan i dohnak le phu hnih phu thum kan chuahnak zong hi ka ruamkainak te cu ka hei ti duh hlah usih an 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 lungput tak ah ka thei lo sinatein an biakal ning kan zoh tikah zuamcawhnak cu um hrimhrim. Kha hi ruamcawhnak lungput tiah timi a si ṭha bikmi cu teidornak a si. Kha teidornak, ruamkainak a si ṭha bikmi zong teidornak si. Cucaah cun kan Bawipa Jesuh Khrih zong hi vawlei cung a rak rat tikah kha enemy occupied land kha Satan nih a penmi Satan bawinak vawlei cung a rak rat tikah teidornak tein a rak ra. Kha kha kan voikhatnak ratnak ahcun teidornak tein rak ra i voihnihnak ah khan cun teitu sinak in rak ra te lai timi cu nihin chun zongah Khrihfa nih kan hngah pengmi kan i ruahchanmi kha a si. Cucaah cun hi atu kanmah ti ti kan ralkap pawl hna sinah usih pumpak Khrihfa kan nunnak cio hna zongah siseh law hihi ruamkainak te timi te hi vei kan thinlung chungah um sual maw timi kha vun i ruah kho. Cucu ruamkainak te timi pride te timi cu C.S. Lewis nih vei ka a fianter ning ahcun keimah hi midang nakin ka superior midang cungcuang deuh ka si i Pathian hmanh ka herh lo tiah timi ruahnak kha ngeimi si. Zeizong te kha a cunglei zoh in zoh dih i ke ke tangah an um dih vai ka control hnga ding mi an si ti khan cun Pathian zong kha mah ke tangah khan chiahnak kha si. Pathian hngalh khawhnak ding zong kha aa hlat ngaimi kha si e ti si. Kha mah tikah hin hi ruamkainak te timi ka pride te timi a zem lo a si tha bikmi cu ka vei kha toidornak si ti si. Toidornak te timi hi mah zawn i ruah lo tiah Lai nih cun a kan reh piak sinatein mah zawn i ruah lo timi kha C.S. Lewis nih te vei toidornak te timi kha si lo. Mah mah zawn i ruah kha vei kha thinking about oneself less ti si. Mah zawn i ruah kha vei kha a tlawm deuh in ka zawn cu aho paoh zawn aa ruatmi cu kan si dih ko natein mi mah zawnnak mah zawn kan i ruahnak nakin mi zawn kan ruahnak kha tam deuh ngai kha ding kha a vun chimmi si. A donghnak ah biafunnak ah chim ka duhmi cu atu i Baika ti Joseph tuanbia kha vun chim duhmi si. Joseph tuanbia kan zoh tikah a ṭhatnak lei lawng tein kan rel i Joseph cu ka thihnak chungin mangṭamnak chungin management ṭha te um caah minung tampi a nunter hna khamhtu a si ti khan veika kan hmuhnak a um. Sinatein Joseph tuanbia kan zoh tikah mangṭam kong a manage ning kha kan zoh tikah khan kha thil ṭhalo ngai te a ummi a um. Hi ca kan ti cun Joseph nih veika ti ti mangṭam tlun lio ah rawl a khomh lio ah khan tangka tangka rawl kha a caw hna lo cu mipi sinin a khom a khom a khom a khom a khom i rawl ruk ah a chiah a chiah a chiah ciammam i kha veika vai harvest. tla kumvui caan a vun dongh tikah mi vialte hna cu an paw ṭam i ti si. Joseph nih rul ruk rual rual ruk cu a vun on i kha mi vialte kha ration phawt in a phawt hna tiah vun ti ding si cu. Sinaten zei de si a lak lio ah tangka pia pia sentari hmanh a pe hna lo e kha mipi nih an herh taktak tik caan ah khan zei de tuah tangka in a zorh hna ti si cu mu. A zorh hna man khan zei dah a tuah hna? A zorh hna khan an tangka dih an tangka dih tikah Egypt pawl nih khan an tangka nan tangka dih cun nan saṭil rak rak in rak caw tiah ti hna. Nan saṭil dih cun nan inn nan lo siseh tiah ti hna i sa tangka zong dih saṭil zong dih inn lo zong a dih dih hnu ah khan hi ti hna nan pum kha rak rak i pe law Egypt Pharaoh caah sal ah rak tang a ṭhuat bak hna cu mu. Kha maka kha ti tu i kan dotlennak chung zong ah hin khamhtu sinak in ka uktu kan ti hnga maw kha mah ka lei khan i chuah sul lo hnga ding mi kha kan i ralrin ngai hnga ho mi ka si. Joseph tuanbia a ṭhatnak rumro in kan rel sana tein nga ngai te ko lo cun an ram cia cia ah Egypt ram mi hna kha sala a chuahtertu hna kha Joseph si he kha mah chung hmanh in cun ngun khuai a kholh hna kholh hna mi kha a ṭia lo tak cu ha cheu nga cheu khat vei vei sinah vei Pharaoh sinah nan pek lai i mi vialte hna cu Pharaoh sal an si e ti kha si. Sinate na bai Genesis nih a kan chimnak khan Pharaoh sal la le ve kha khati ngun Pharaoh sin ngui khun pek kha lon mi kha ruling class Pharaoh le a tlangbawi pawl hna kha an si. Zeicah tlangbawi pawl hna cu vai an an vawlei zong zuar hauh lo anmah zong Pharaoh sal an si lo ti khan cun Pharaoh nih alaka an rak pek hna caah a si. Ka mipi vialte hna kha tu ah hin kan kan dotlennak chungah siseh kanmah cio minung pakhat cio hna zong kha ka Pathian nih hmunhma ṭha dirhmun ṭha kan tuahnak hi ka vai khuaawng kan ton dih hnu ah hin mi vei ti kan tangah a chia ṭhanmi le midang caah harnak ṭhami harnak a chuahtertu ka kan si lo ding kha ka biapi ngai in donghnak te ah vun chim ta ka duhmi si. Ka ti sile thla kan vun cam lai e ti kan dong hna lai. Kan biakmi kan Pa Pathian chunmang a kan petu ralṭhatnak a kan petu Nihin ni chun caan zongah hi bantukin na bia le na hla ral le rai lakah kan ram ah bom thlaknak le raltuknak um len ko zongah na bia le na hla Khrihfa kan sinak le hi kan vawlei cungah zeitindah na duh in kan khawh lai tinak kong C.S. Lewis catialmi chungin tampi kan i ruah khawhnak caan ṭha na kan pek caah Bawipa kan i lawm. Kan nih nih kan chim kan relmi hna hi zeihmanh minung sinak ah cun lawng si in cun minung thinlung chungah hmunhma la khomi le thlaici keu khomi si lo. Sihmanhsehlaw Bawipa nangmah nih na bia na hla taktak bantukin minung thinlung cu thlaici tluknak kan hmuh ko in le hi kan ton ciomi vawlei chungah nangmah mi sinak in ralṭha ten le ningcang ten kan nun khawh nak ding caah thluachuahnak rak kan pek piak hram ko. Bawipa hi kan tonmi kan vawlei kan Kawlram chungah dinnak daihnak zalonnak ṭhanchonak tam deuh um seh tiin nunnak thap in ral to cuahmah mi kan mino hna cung zongah Bawipa nangmah humhaknak um hram ko seh. Gideon te Joshua te na kilven hna bantukin rak kilveng hna law annih pawl teinak na pek hna bantukin teinak run pe hram ko hna. Atu ah hin Kawl cozah lei ah Min Aung Hlaing cozah na plan ning ah kan Laimi anih anih tiah min kan theihmi hna zong anmah lei tang in te thil an tuahnak le hi zui ko pui a tel a duhmi kan Laimi hna tampi zong an um. Hi hna thinlung chung zong ah hin Bawipa nang rian rak tuan hram ko. An tha an chia tiah kan nih nih kan chim khawhnak zeihmanh um lo sihmanhsehlaw an thinlung chungah hin Bawipa dinnak taktak ngeimi nangmah nih rian rak tuan law hi an tuahnak chung vialte ah hin thil ṭha an tuahnak ah ding caah siseh anmah an thinlung chungah zei ruang dah hi thin ka tuah timi hi nangmah bia nangmah pehdan nangmah tahfung hmang in anmah le anmah bia an i ceih khawhnak ah ding caah fimnak hngalhnak le lung insight nang nih run pe hram ko hna tiah na sinah thla kan cam. Atu ah Lungtlang au thawng nih an i timhmi fundraising vialte hna te tui le hmat an zuarnak vialte hna cung zong ah hin Bawipa nang nih run umpi hram ko hna. Nangmah kut zong aa tel si kan cun zeizong vialte kan tuahnak kan khuaawng tonnak hnga ding le teinak hmu hnga dingmi kan si ko. Hi zan fatin ten tuahmi nan program cung zongah nangmah lamhruainak um le dinnak in zeizong te an tuah dih khawh nak ding caah Bawipa an program siseh an saduhthah siseh an bawmhmi hna vialte siseh na kut thiang chungah kan in pek ko. Bawipa hi vawlei cung kan nunnak ah harnak tampi kan tong, dotu tampi kan tong ko bu lio caan zongah hin Bawipa nangmah sin a rami zumhnak daihnak dawt ruahchannak le dawtnak in kan nunnak sersiammi kan sinak a ding cun sin thla kan cam. Atu kan Lairam chung zongah khat le khat hriamtlai in phu tampi kan vun dir tikah hin tunu hmailei ahcun khat le khat vei ti civil war pungsan in le khat le khat aa do aa thatmi zong kha kan chuak kho i tu zong a um pah tluahmah cang ti kan theih. Cucaah Bawipa kan biakmi kan Pathian zeizong vialte cungah khat le khat i entainak le ruamkainak le mah cungcuang si duhnak thinlung in hi dothlennak hi kan kalpi loin teidornak in le zapi caah ṭha bik in chunmang kan ngeih ciomi hi kan vawlei kan Lairam kan Kawlram chung te hin nunnak duhdim zalonnak le justice um chin lengmang khawhnak hnga ding caah thinlung khat tein hmailei a kalṭi khomi dotlengtu phu vialte an sinak ding caah thla kan cam. Ralkap leikhel hna chung zong in an dirhmun ngaingai i ruat hna in le Bawipa an dirhnawh taktakmi mipi duhnak doh in mipi duhnak an dirhnawhmi hi kap khat in cun nangmah duhnak doh in dirhnawhmi an si ti zong an i fian khawhnak hnga ding caah an thinlung cu rian rak ṭuan hram ko. Bawipa kan biakmi kan Pa kan Pathian tuzan caan i hi bia rak ngaimi vialte hna pakhat te thinlung chung zongah nangmah nih rian rak ṭuan in hi dothlennak chung hin i tel lo an i tel lo in bawmh lo man ah aa telmi pawl hna dokhelnak bia chimmi si loin dirkamhtu sinak cio na ding caan thinlung chung rian rak ṭuan hram ko. Hi bia vialte cu na Fapa Jesuh Khrih min pakhat lawng chan in thla kan cam kan biakmi kan Pa Pathian. Amen. Amen. Kan i lawm tuk hringhran. Tuzaan i a kan lengtu nan zapi te mangṭha diu chun ṭha diu zarhpi zan ah kan i tong ṭhan te hna lai.